halo korresaun tanba média balu fó sai katak ita-nia plenária ida horisehik, i prezidente parlamentu walk out husi plenária. Ha'u hanoin informasaun ida-ne'e la loos, tanba iha sesaun loraik nian, prezidente anunsia tiha dehan ita break 5 minutos, maka prezidente husik hela sala plenária iha nesesidade seluk hela iha. Maibé média ne'e publika dehan prezidente parlamentu walk out husi sala plenária, ha'u hanoin ida-ne'e la loos, ami husu ba parte komunikasaun sosiál atu bele kontrola média sira ne'ebé mak fó sai informasaun la loos, se bele koordena ho ba parlamentu. Segundu, prezidente, tanba ita-nia plenária ida-ne'e halo transmisaun direta, i povu tomak akompaña, ita husu para labele akontese tan sasán hanesan horisehik, tanba iha ita-nia giaun no rejimentu, giaun númeru 1.9 ne'e hatete katak meza mak iha direitu duni atu jere palavra husi distintus deputadus sira-nian. Ne'ebé ami husu favór ida, povu sira horisehik mensajen barak ba ami katak ita parlamentu mak sei tenke sai ezemplu ba sira. Muito obrigada, prezidente. Muitísimu obrigadu ba observasaun, i ha'u espera katak iha futuru ita bele entende malu. Tanba loos duni, señores deputadus, ha'u kaer duni ba rejimentu. Ne'ebé rejimentu ne'e aprovadu iha líder das bancadas. Tanba foi lido, ninguém teve objeções. I dala ida tan ha'u atu fó hanoin de'it, distintus deputadus, meza maka fó oportunidade, ita-boot sira husu, ha'u fó mak bele uza mikrofone. Uza mikrofone sem autorização da mesa também viola o regimento. Ne'ebé, ida ne'ebé mak viola lei, ita hotu hatene, ita labele ignora ita-nia rejimentu dala ida tan. Iha pedidu pontu de ordem, senhor deputado José da Cruz. Bom dia, obrigadu ba prezidente. Konkorda duni ho saida mak prezidente hato'o ne'e, mas husu mós para bele sinkronizasaun servisu entre tékniku ho meza, porque dala ruma ema foti liman, meza la haree, ou tékniku mós la haree. Ida-ne'e mak problema dala ruma. Ida-ne'e mak hato'o. Obrigadu barak. Obrigadu ba observasaun. Iha tan pedidu pontu de ordem, senhora deputada Lídia Norberta, 1 minuto. Obrigada, senhora Prezidente. Bom dia ba ita, ba kompozisaun meza, senhor Primeiru-Ministru, senhores deputadus, média no maluk rona-na'in sira. Deputada Cedelize, ohin ko'alia kona-ba média, ha'u mós hakarak ko'alia. Por acaso, iha buat balu ne'ebé mak média balu fó sai ami na'in-rua deputada Cedelize nia oin. Tau leno ba malu, iha ne'ebá hatete dehan katak CNRT, Fretilin la fiar CNRT atu dada kadoras mai Timor. Buat ida ke horisehik la sai. Ne'ebé se bele karik média sira haloos. Tanba média ne'e, podér de média ne'e, nia bele observa. Liuhusi imajen, montajen de imajen mós nia bele halo polítika, i informasaun mós nia halo hanesan ne'e, mas se bele karik média ida fó sai ne'e, atu hasai telefone ne'e, tanba telefone ne'e, horisehik ami na'in-rua diskusaun, halo diskusaun ne'e, la'ós kona-ba ida-ne'e. Obrigada. Iha tan pedidu pontu de ordem, senhora deputada Olinda Guterres, 1 minuto. Bom dia, Sua Excelência, Senhora Prezidente do Parlamento Nacional, Senhor Primeiru-Ministru, no vise ida, rua, no mós ministru sira seluk, kolegas deputadus. Tuir ha'u-nia haree katak ohin rona, karik média ida ne'ebé maka la loos, nia lalika tama mai iha Parlamentu, média barbarak, lalika tama mai. Lalika fó tempu tama mai ba hasees nia, tinan uluk ne'e kedas ha'u hatete. Kuandu média ne'ebé maka la loos, servisu la loos, lalika tama mai, husik iha liur ema de'it, lalika tama. Ita-boot sira hakarak haruka sira tama mai, rung-ranga tun sai, ema deputadu sira ko'alia ida, sira bá tau oin ida. Ami deputadu sira mós ko'alia la nune'e, mas sira ko'alia hanesan ne'e. Di'ak lalika tama tiha, lalika ulun moras preokupa fali sira. Ita-boot sira, ou se ema entrevista sira, ita-boot sira. Ne'e lalika tama tiha de'it mai. Husu sé mak halo ida-ne'e, investiga to'ok. Sé mak halo ida-ne'e, lalika tama. Obrigada. Muito obrigada, senhora deputada. Maibé, ita iha liberdade de imprensa, liberdade ho responsabilidade. Tanba ne'e mak é um dever de comunicação social. Ita hatete sira labele tama, orsida dehan ita antidemokrátiku. Ne'ebé, senhora deputada, lei mak regula ba, husik ba mak ita responsabiliza ida-idak ba nia atus. Ne'ebé ha'u respeita tebes média, mas média mós tenke independente i iha responsabilidade por aquilo que escreve. Muito obrigado. Komu pontu de orden hotu ona, ha'u fó kedas ba deputadu tuirmai, señór deputadu Duarte Nunes. Obrigadu, Prezidente. Bondia ba Señora Prezidente, membros da meza, Exelénsia Señór Primeiru-Ministru ho nia elenku governamentál, kolegas deputadus, ho maluk sira ne'ebé ke bele sintoniza Rádiu Parlamentu, no bele partisipa iha plenáriu ohin loron nian. Hanesan prezidente bankada, klaru ke bankada ida ke fó apoiu ba governu, ami, ha'u hahú ha'u-nia apresiasaun. Apresiasaun ida dala uluk mak esforsu ne'ebé ke governu halo, prepara orsamentu i entrega tuir lei iha dia 1 de outubro. Nune'e ita lalika halai hanesan uluk, dala ruma ita tenke kalan boot, mós ita tenke servisu, maibé agora ita la'o tuir regras i ita sei termina ita-nia debate, ita-nia aprovasaun iha fim do mês. Ida-ne'e ba ami bankada haree katak ida-ne'e importante. Hahú ona, ita espera katak tuirmai sei mantein nia ritmu ida-ne'e, atu nune'e ita-nia prestasaun ne'ebé ke ita hakarak hatudu ba povu, iha merese i valór. Atu dehan mós horisehik loron rua ha'u akompaña esplanasaun ne'ebé ke Señór Primeiru-Ministru halo, ha'u haree di'ak tebes, i klaru, no mós ha'u fiar katak espetativa ida ne'ebé ke kolega sira husu ho perguntas, pelumenus hetan resposta ne'ebé ke sira hakarak. Ida-ne'e importante, ne'ebé lori ida ita ba hotu-hotu akompaña no hatene polítika orsamentál ne'ebé ke governu, nonu governu iha hodi hala'o nia planu ba tinan 5 nian. Ita foin tinan 5, ou tinan 1, foin tinan 1. Esforsu barak ke governu halo, ita bele apresia nia dezempeñu ne'ebé ke merese duni ita-nia apresiasaun, ita-nia povu nia apresiasaun hotu. Tanba buat barak ke iha tinan ida-ne'e laran ita halo ona, horisehik ko'alia vizitas ne'ebé ke mai barbarak. Ne'e signifika ita-nia konfiansa iha liur ne'e muda tiha. Iha tinan-tinan ne'ebé ke liubá, ho kompara ho tinan ida-ne'e, iha mudansa di'ak tebes. Até porque iha ona embaixada lubuk ida ke mai atu tau sira-nia embaixada iha ne'e, la'ós hanesan uluk halo reprezentasaun de'it. Ida-ne'e di'ak tebes i kona-ba dezeñu ou dezempeñu sei barak, i ha'u fiar katak kolega sira, ha'u-nia kompañeiru sira, CNRT no PD sei hatutan, la foti tempu. Akompaña mós deklarasoens ne'ebé ke loron rua nian husi opozisaun. Klaru ke ne'e direitu opozisaun nian atu kritika. atu nega tan buat ne'ebé ke loos, mas ne'e direitu, ha'u dehan direitu konstitusionál atu opozisaun hola pozisaun saida de'it ne'ebé ke sira hakarak. Maibé dala ruma ezajeradu uitoan tanba se ha'u liga ho statement ne'ebé sira halo tiha antes de Santu Padre mai, to'o ida horisehik, loron rua, horisehik mós iha statement ida husi partidu boot, katak buat hotu la di'ak. La di'ak ne'e, ita atu haree husi ne'ebé lai. Iha krize polítika ruma ka, iha situasaun ruma ke hatudu katak governu ne'e labele la'o ona. Agora, la hatene, ita hotu iha Timor, Timor ki'ikoan ne'e. Agora, kolega sira husi opozisaun dehan aat hotu, aat hotu, oke, ne'e hanesan ohin ha'u dehan ne'e. Ita-boot sira bele nega, mas atu husu para governu demite, ou ba primeiru-ministru, ou rezigna an, la hatene ida-ne'e ita atu husi lei ka, husi fatus ruma ne'ebé ke situasaun hatudu ka, ita atu foti husi ne'ebé. Agora, dala ruma, ha'u dehan ezajeradu, tanba ita atu inventa sasán iha belun manas ne'e susar. Iha tempu uluk karik, ita bele komprende, ne'e, situasaun uluk ho agora, ne'ebé ke povu hotu-hotu bele iha asesu a informasaun média, akompaña, ita atu dehan buat hotu la di'ak, oke, ne'e direitu, mas por outro lado, povu mak sei julga, povu hatene, ida-ne'ebé mak di'ak, ida-ne'ebé mak la di'ak. Ida-ne'e foin tinan ida, ita komesa laran taridu. To'o pontu ida de'it ita atu husu ona governu demite an. Ha'u la hatene ida-ne'e saida mak ita hakarak. Ida-ne'e, ne'e ha'u-nia observasaun tanba ha'u liga ho loron rua ne'e. Loron rua statement ne'e mai dehan aat hotu, aat hotu. Horisehik mós tan ida última hora, ami hetan informasaun dehan iha tan deklarasaun ida atu husu primeiru-ministru sai. Wow. Ha'u la hatene ida-ne'e, ne'e buat foun ida. Ha'u la hatene karik ita haree prezidente mós la'o di'ak hela, sira ho primeiru-ministru la'o ba liur, às vezes konversa semana-semana hasoru malu. Ha'u la hatene ita sukat husi ne'ebé, haree husi ne'ebé mak ita bele dehan governu ne'e la serve ona atu kontinua nia programa ne'e. Ha'u la hatene se ida-ne'e maka kolega sira dehan ida-ne'e mak loos, oke, kontinua ba. Maibé dala ruma ita ezajera demais, buat ne'ebé ke iha povu nia matan la'o loos hela. La hatene ha'u-nia tempu mós barak. Ha'u espera katak kolega sira bele hatutan, tanba ita-nia husi CNRT nia tempu sei barak. Importante, ita halo apresiasaun ba governu, tanba tuir relatóriu husi Komisaun C, loron hira ne'e nia laran, se ha'u akompaña, ita la diskute ona orsamentu ne'e. Ita haree ita sees liu ona, ho ida be ita atu hamosu fali pergunta sira ne'ebé ke semana-semana mosu, hodi ita atu, maibé komu ida-ne'e últimu dia, ha'u espera katak ita gasta ita-nia tempu di'ak, atu nune'e ita bele espresa, hanesan bankada governu, hato'o ita hotu nia, ida-idak nia apresiasaun ba proposta OJE ne'ebé ke hatama. Obrigadu, Prezidente. De seguida, o senhor deputado Gabriel Soares. Obrigadu, Prezidente. Bondia ba Prezidente, Vise-Prezidente. Bondia ba Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, membru do governu, kolegas distintus i distintas deputadus, média, povu doben Timor-Leste, que eu amo no meu coração. Exelénsia Primeiru-Ministru, atu hahú, atu ha'u hakarak atu hatete hanesan ne'e. Ha'u aprende buat foun ida tan. Liafuan murak ne'ebé maka Exelénsia fó sai. Ha'u sei buka meius hotu-hotu, tantu atu iha liur ka ou iha governu, lori Great Sunrise mai Timor-Leste. Hanesan jerasaun foun, ha'u louva aman ida, mezmu ho idade hanesan ne'e, mas sempre iha nafatin korajen para oinsá enkoraja jerasaun foun sira. Mas talvés ami jerasaun foun sira maka hanesan atu la fiar an fali. Ne'e primeiru. Segundu, ha'u anota intervensaun lubuk ida kuaze loron rua. Iha liafuan hatete, sempre hatete hanesan ne'e. Orsamentu anti-povu, orsamentu la pro-povu. Ha'u la komprende. Governu ida ne'ebé loos mak halo orsamentu pro-povu? Se governu dasia nia orsamentu ida-ne'e mai mak anti, mai mak la pro, ha'u la hatene katak orsamentu ida-ne'e ita halo ba fatuk ka, halo ba ai ka. Maibé ha'u mós hakarak hatudu evidénsias balun, liuhusi diskursu Exelénsia Primeiru-Ministru nian, por escrito iha ne'e. Alokasaun 190 milhões de dólares ba iha Ministério Antigos Combatentes da Libertação Nacional. Ba dadus verifikasaun 2009. Tuir informasaun katak sei iha 30 mil benefisiárius ita-nia luta-na'in sira mak sei hetan benefísiu ida-ne'e. Ne'ebé 30 mil ne'e, ha'u la hatene katak ida-ne'e fatuk ka, ai ka, pro-povu ka la pro-povu. Ne'e pro-povu. Osan ne'e sei tun ba kraik. Ne'ebé statement dehan katak orsamentu anti-povu ne'ebé 30 mil ne'e, 190 milhões ne'e, ne'e ba anti-povu. Ha'u sente lae. Iha 40 milhões e tal ne'ebé aloka ba atu reforsa nafatin kona-ba administrasaun podér lokál, desentralizasaun lokál. Oinsá atu hadi'a povu nia moris liuhusi parte agrikultura, parte ba estrada, hadi'a eskola oan sira-ne'e, i aloka ba merenda eskolár, 8 milhões husi edukasaun nian desentraliza daudaun ona ba povu nia oan sira iha kraik. Ida-ne'e mak dehan anti-povu, orsamentu la pro-povu. Entaun povu ida ne'ebé mak ita refere? Ne'ebé, mai ha'u atu aprende fali buat dehan katak, ha'u lakohi atu ko'alia buat sira-ne'e asal bunyi. Governu sé-sé de'it, kuandu nia ukun tau orsamentu tanba naran ida povu ne'e maka boot. Mas agora maun boot nian ne'e, oh, talvés ita bele komprende. Talvés tanba ita la iha governu, buat hotu-hotu la di'ak hotu de'it. Mas se ita iha karik governu, buat hotu-hotu ita-nian ne'e mak di'ak de'it. Ema seluk nian ne'e mai mesak de'it anti, la pro ida-ne'e. Ha'u komprende versaun ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka ha'u hakarak klarifika didi'ak de'it ida-ne'e, ha'u louva katak orsamentu ne'ebé tau ne'e, orsamentu ne'e, nia objetivu ne'e ba povu. I ba governasaun, governu dasia ne'ebé lidera husi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho nia alin, Enjeñeiru Assanami Sabino, ne'ebé mak tuur iha ne'e, ha'u sente katak fuan ne'e ba povu, la'ós fuan ba fatuk, i la'ós fuan ba ai. Horisehik ha'u hakarak hatutan uitoan de'it, maibé tanba ha'u-nia tempu iha de'it 3 oan minutus. Maluk balun hatemi dehan hanesan ne'e, ezije mata-mata kedas ona. Katuas tuur oin mós hela ne'e, ita ezije mata-mata kedas ona. Rezigna an ona, hatama ona karta, governu la funsiona ona. Maibé ne'e fó lembra ba atan-oan ha'u, hanesan jerasaun foun. Governu la funsiona, maksud. Foin tinan ida, Exelénsia Primeiru-Ministru, governu dasia, ne'ebé lideradu husi maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, servisu hamutuk ho igreja, Mobiliza ema rihun atus ba atus. Husi kada suku, aldeia, ahi-matan sira mai. Ha'u observa, nunka fatuk ida lian, nunka ai ida lian. Nunka. Ne'e susesu boot ida. Ne'e susesu boot ida, ne'ebé mak ita hotu tenke apresia. Tanba horiseik ami ko'alia ne'e mós, kaer mak mensajen Amu Bapa nian, kaer mak mensajen Amu Bapa nian, maibé husu para ita mós tenke haree esforsu sira-ne'e, tanba sá maka barak ida hanesan ne'e mai hanesan ne'e maibé ita nunka rona fatuk ida lian, nunka rona ai ida lian. Ida-ne'e progresu. Ita tenke. Tanba ha'u lembra iha 89, ha'u haree partisipasaun barak duni maibé ladún barak hanesan ida be 2024 nian ne'e. Ne'e barak ida ke barak demasiadu. Balun kareta baku fila tan tiha maibé nunka kontesta. Sira dehan ai grasa Maromak nian. Ami lori grasa Maromak nian ba ami-nia horik-fatin. Balun dehan katak, ha'u-nia Primeiru-Ministru tenke rezigna an ona, governu dodok ona, governu la funsiona. Maibé iha parte seluk ne'e, hatete hanesan ne'e, ami apoiu governu ida-ne'e, maun boot bele ukun, tenke ukun to'o tinan 5. Ha'u haree hanesan ita-nia deklarasaun ne'e, kontradís ba malu. Fatuk xoke ai, ai xoke fatuk. Se ha'u mak boot ida ka sekretáriu jerál ida, membru ida mak deklara kontra ha'u-nia be deklarasaun ne'e ha'u pecat kedas. Tanba la kumpre ona orientasaun partidu. Ida-ne'e, ita-boot sira bele asesu iha rezultadu konferénsia da imprensa. Maibé la iha buat ida, ita komprende. Keta ita ko'alia ne'e, ha'u atu hatete de'it katak, husik ba, ohin CNRT ho PD kaer governu. Mai fali keta halo partidu seluk bele halo di'ak liu bele kaer fali governu. Lalika ansi sá, ansi halo saida? Ha? Para ansi ida. Kuandu imi ukun mós ami la ansi ida. Ukun ba, halo di'ak ba povu. Ne'ebé CNRT ho PD kaer ukun mós ita-boot sira baibain de'it sá. Se servisu la iha karik, ohin agora tempu udan ita kuda batar, haree du'ut iha be, to'os-hun ne'e haree hamoos. Ida-ne'e. Haree hamoos para batar ne'e bele buras, para ita bele han batar matak. Ha'u sente mak hanesan ne'e de'it, Señora Prezidente. Keta hola ba lia. Obrigadu. De seguida, señór deputadu, iha pedidu pontu de ordem rua, distintus deputadus, 1 minutu ha'u fó hanoin. Primeiru, señór deputadu Natalino dos Santos. Señora Prezidente, ha'u retira, ha'u hein to'o iha espesialidade mak ha'u atu foti kestaun ida kona-ba média ne'e. Obrigadu. De seguida, señór deputadu Florentino Ximenes, 1 minutu. Obrigadu. Kestaun de tempu. Atu hatete de'it katak liafuan ida rezigna an ne'e, señór Primeiru-Ministru rasik mak ko'alia iha ambiente tomada de posse. Kuandu la mampu, ha'u rezigna an. Realidade akontese. Hospitál kolapsu, saúde kolapsu, edukasaun kolapsu. La la'o duni. Dehan ami ko'alia realidade. Povu hotu hatene la la'o. Sé mak ukun barak liu? Avaliasaun dezempeñu iha hospitál saúde la la'o. Hakdasak duni. Ita ko'alia fó hanoin lia loos. Ita ko'alia sasán sira-ne'e, imi rasik mak ko'alia. Ha'u atu fó hanoin fila fali para señór deputadu sira labele cacat iha hanoin. Atu fó hanoin de'it katak iha ambiente de tomada de posse, señór Primeiru-Ministru rasik mak kuandu hatete dehan ami la mampu, ami la iha kapasidade, ami la halo buat ne'ebé loloos, rezigna an. Ida-ne'e mak atu fó hanoin ba imi para labele. De seguida, señór deputadu Manuel Henrique Noronha. Obrigadu ba oportunidade. Louva Prezidente do Parlamento Nacional, kompozisaun da meza, mak ha'u respeita. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, elenku governamentál sira hotu, Exelénsia Señór distintu deputadus no deputadas sira hotu, média no povu rona-na'in iha Timor laran tomak, mak ha'u respeita. I bondia. Harii Timor foun ida ba timoroan tomak. Iha oportunidade ida-ne'e, ha'u kaer ba tema jerál husi nonu governu konstitusionál nian hatete katak investimentu iha infraestruturas, estratéjika reforsa iha área ekonomia no melloria bem-estar sidadaun sira-nian. Tema ida-ne'e la'ós ko'alia de'it, maibé hatudu nia realidade, tanba ukun ne'e la'ós fasil, no ukun ne'e la'ós oportunidade, maibé ukun ne'e responsabilidade. Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, nu'udar bankada do governu, apresia tebes ba ita-boot nia lideransa, hodi lidera nonu governu konstitusionál, foin mak tinan ida ho balu, maibé bele halo ona buat lubuk ida, hodi atende povu no iha nasaun ida-ne'e nia laran. Servisu ne'ebé ita-boot sira hala'o, tuir ami observasaun, ita-boot sira hala'o duni servisu iha rai ida-ne'e. Rezultadu, ha'u lee balu, no balu ita hotu hatene hela. Governasaun PD ho CNRT hatuur ona polítika integrasaun Timor-Leste iha fórum internasionál, hodi promove no hatuur baze ba dezenvolvimentu ekonómiku nasaun nian. Progresu no susesu ne'ebé CNRT ho PD halo nia governasaun, mak instalasaun eletrisidade iha Timor-Leste no RAEOA, konstrui no dezenvolve estrada, edifísiu FDCH, hodi haruka timoroan ba eskola, hala'o diversifikasaun osan mina hodi mantein reseitas ba Estadu. Halo portu Tibar, instala sistema finansiál hodi totál transparénsia, halo ona PED hodi orienta dezenvolvimentu nasaun nian. Governu PD ho CNRT mós planu halo konstrusaun uma dignu ba povu iha área rurál. Governu PD ho CNRT liuhusi Parlamentu Nasionál aprova lei ensinu superiór, liuliu hodi fó oportunidade ba IPB hasa'e nivel edukasaun husi nivel diploma ida hasa'e ba diploma três. Governu PD ho CNRT tau mós prioridade foti desizaun imediatamente hodi halo konstrusaun ponte no dalan sira ne'ebé kotu iha kapitál sira iha Timor laran no liuliu kapitál Manufahi ne'ebé hetan impaktu husi kalamidade 2021, 2023 ne'ebé la rezolve, iha 2024 bele halo ona ponte no estrada ne'ebé kotu iha área kapitál vila, hodi fornese, hodi ajuda ba komunidade sira-nia movimentu iha Manufahi laran. Tuir fila fali, kontinua dezenvolve parseria no hametin kooperasaun mútua entre governu no setór privadu, hodi promove ekonomia ida ke forte, dinámika inkluzivu, diversifikasaun no sustentável, liuhusi reforsa lejizlasoens balu hanesan polítika dezenvolvimentu industriál. Tinan 20 liubá polítika ida-ne'e la halo. Dekretu-lei baze da indústria no polítika e-komérsiu hodi promove ekonomia dijitál. Garante stok bens esensiál ne'ebé sufisiente iha merkadu no presu razoavel tuir standar presu ne'ebé la hakat liu presu justu. Promove empreendedorizmu ba joven sira hodi tama iha vida negósiu liuhusi sentru inkubasaun ho atividade kompetisaun negósiu inovativu. Kuaze joven 3000 resin mak partisipa, maibé tuir planu negósiu ne'ebé sira aprezenta, inklui 300 mak kompete iha nivel nasionál. Reforsa dezenvolvimentu empreza mikro, ki'ik no média hodi bele promove sira-nia produtu, bele asesu ba merkadu através feira nasionál no internasionál, formasaun no finansiál. Atu hatete de'it katak hanesan bankada do governu, ami apresia no agradese ba bankada opozisaun ne'ebé durante ne'e sempre kritika, kritika ida ne'ebé bele fanu nonu governu atu bele halo nia servisu di'ak liután. Ita hatene katak iha nasaun ida, iha parlamentu sempre iha bankada governu no bankada opozisaun. Rua ne'e kaduak hodi halo polítika iha palku parlamentu ninian. Maibé ita-boot sira-nia krítika, krítika ne'ebé konstrutivu. Mezmu ita-boot sira trata, maibé ami konsidera katak ida-ne'e fanun ba nonu governu atu bele halo servisu di'ak liután. Obrigadu. Muito obrigado. Tuirmai, senhor deputado Patrocínio dos Reis. Obrigadu, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, komponente da meza, Exelénsia. Bom dia. Sua Exelénsia, Señór Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia, Señores Vises-Primeiru-Ministrus i membru do Governu, nono Governu Konstitusionál, senhores e senhoras, distintus deputadus, públiku i povu doben Timor-Leste. Ha'u-nia intervensaun dadeer ida-ne'e, ohin ita tama ona ba loron ikus, ita-nia debate ba jeneralidade proposta Orsamentu Jerál do Estadu 2025, ne'ebé mai husi nonu governu. Ha'u-nia intervensaun ne'e la mai para ami atu gaba malu, maibé atu halo mós observasaun sira ne'ebé hatuur realidade ne'ebé governu ida-ne'e halo iha tinan ida ho balu ninia laran. Iha aprezentasaun do orsamentu, diskursu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ninian hatuur tema ba Orsamentu Jerál do Estadu 2025 nian, tema ida ne'ebé refleta ba kompromisu nonu governu nian ba tinan 5, maibé tau orsamentu iha 2025 atu haree ba prioridade ne'ebé maka tuir governu ida-ne'e ninia polítika, ninia dezeñu, ninia kapasidade atu haree fó prioridade ba setores sira ne'ebé maka presiza atu hala'o iha tinan ida-ne'e ninia laran. Ha'u akompaña observasaun hotu-hotu, deklarasaun, intervensoens, hahú kedas horisehik, horibainrua, loron rua. Ita kuaze la tama ona ba iha karáter debate jeneralidade nian, maibé ita bá tiha ona iha debate sira espesialidade nian, ne'ebé ha'u hein katak ita tama espesialidade karik sei labele to'o loron 10 tanba kestoens sira ne'ebé espesialidade barak ko'alia tiha ona. Maibé ha'u hakarak mós nu'udar deputadu ida iha bankada governu nian, la'ós atu gaba, maibé atu apresia esforsu hotu ne'ebé mai husi governu ida-ne'e. Hodi halo ha'u-nia observasaun ba komentáriu no intervensaun sira ne'ebé mai husi kolega deputadu sira bankada opozisaun. Ha'u hakarak kaer uitoan ba iha bainhira kuandu ita halo apresiasaun ba programa nonu governu nian iha tinan kotuk. Ha'u kaer ba liafuan ida mai husi prezidente bankada Fretilin nian hatete dehan: hamutuk la signifika envolve iha governasaun. Intervensaun ida furak tebetebes. Hatudu saida? Hatudu katak bankada opozisaun sei partisipa iha ninia krítika sira konstrutivu atu apoiu governu ida-ne'e halo ninia servisu hodi serví povu ida ita hotu-hotu hakarak atu serví ba. Deklarasoens sira-ne'e ha'u liga uitoan ho intervensoens sira horisehik, horibainrua, kuaze maioria taka ho liafuan hamutuk ita bele. Depois horisehik ita rona mós mai fali buat ne'ebé kontráriu uitoan. Iha deklarasoens sira, Primeiru-Ministru bainhira maka rezigna an. Hanesan ohin ha'u-nia kolega sira balu dehan. Halo ita, ha'u rasik la komprende atu halo ha'u-nia análize ida kona-ba deklarasoens sira hahú husi intervensaun prezidente bankada ho ninia kolega deputadu sira, no mós lideransa partidu nian, kona-ba hanoin katak atu hamutuk apoiu governu ida serví povu ne'e oinsá. Maibé nu'udar bankada governu, ha'u hakarak atu hatete de'it ba kolega sira katak regras konstitusionais fó ba ita kompeténsias, ita hotu hatene hela bainhira maka governu ida atu bele remata ninia mandatu. Governu ida-ne'e, nia, ha'u la'ós atu gaba, maibé hosi servisu ne'ebé hatudu iha tinan ida nia laran, hatudu katak governu ne'e kompleta ho kapasidade polítika i kapasidade téknika. Apezar de buat ruma ne'ebé kolega sira kritika katak falla iha ida-ne'ebá, falla iha ida-ne'e, sei menus iha ida-ne'e, ha'u la dehan falla, sei menus iha ida-ne'e, menus iha ida-ne'e, enkoraja tan governu atu hadi'a atu servisu. Maibé ha'u la konkorda katak loroloron ita ko'alia maka liafuan kolapsu. Deputadu sira, kinta, kuarta, kinta, hale'u hela Timor laran, observa hela, edukasaun, eskola la'o hela, profesór sira la'o hela, estrutura, mákina tomak edukasaun nian iha hela, kolapsu iha ne'ebé? Ou entendimentu kolega sira ninian ba kolapsu ne'e tanba la kontinua kontratu profesór sira. Iha ida-ne'e maka intensaun katak edukasaun kolapsu, ha'u hanoin la loos karik. Saúde, mós hanesan. Maibé ohin ha'u dehan, iha mundu internasionál, governu ida-ne'e konkista konfiansa ne'ebé boot tebes ba governu ida-ne'e. Ita bele haree, hosi vizitas, konvites lubuk-lubuk ne'ebé mai Timor-Leste atu ba partisipa eventus internasionais sira iha mundu, hatudu katak mundu internasionál ninia konfiansa ba governu ida-ne'e eleva. Sa'e tan ita kompara ho governasaun sira iha kotuk. Eventu boot sira ne'ebé maka governu ida-ne'e organiza di'ak tebetebes, hatudu sira-ninia kapasidade polítika no kapasidade téknika hodi organiza eventu nasionais sira, internasionais sira ne'ebé maka ita hotu ohin temi ida-idak, ne'e justifika katak kontráriu ho ita-ninia observasaun. Povu tomak elojia, mundu tomak elojia. Amu Papa ninia vizita iha Timor-Leste, la'ós de'it vizita mai Timor-Leste, maibé vizita ba nasoens barbarak, mas entre vizita sira-ne'e, Timor-Leste hetan apresiasaun debes iha vizita ida-ne'e. Hatudu saida? Hatudu kapasidade polítika, kapasidade téknika husi governu ida-ne'e atu organiza. I mai husi lideransa Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão nian. Ha'u, apezar de ita hotu nu'udar reprezentante povu, atu bolu nafatin atensaun ba membrus governu ida rua ne'ebé karik presiza atu hadi'a sira-nia dezempeñu iha tinan oin mai, obrigasaun ita-nian fó hanoin nafatin, maibé atu hanoin katak ho liafuan konseitu sira ne'ebé kolapsu, kolapsu, depois husu Primeiru-Ministru atu rezigna an, sei la iha fatin karik. Konstitusionalmente mós la iha fatin, politikamente, estabilidade polítika asegura governu iha Parlamentu Nasionál metin, i ami fiar katak deputadu sira seluk ne'ebé hosi bankada opozisaun sira seluk mós, sira bele kritika, bele fó hanoin, mas tanba sira-nia fuan fó ba povu, sira mós sei fó apoiu ba governu ida-ne'e atu la'o ba oin. Ami mós konvida maluk sira seluk, ita bele kritika, ita bele halo hotu-hotu, tanba ne'e ita-nia direitu nu'udar sidadaun atu kritika, mas se bele, mai ita hotu fó hanoin atu governu ida-ne'e bele dezempeña ninia servisu di'ak liután, tanba ita ko'alia kona-ba setores hotu-hotu ne'ebé mak ita tau iha orsamentu ida-ne'e, buat ida ne'ebé di'ak liu maka governu ida-ne'e konsege eleva tan kapasidade munisípiu sira hosi administrasaun munisípiu sa'e ba autoridade munisipál ne'ebé desentraliza daudaun kompeténsia administrativa no finanseira ba sira. Ita kompara ho tinan sira liubá kotuk, munisípiu sira-nia orsamentu boot liu mak 4 milhões, mas iha orsamentu ida-ne'e, se ita haree didi'ak, orsamentu ki'ik liu mak 7 milhões ne'ebé fó ba munisípiu sira. Ne'e hatudu saida? Hatudu katak governu ida-ne'e iha korajen atu hakbiit daudaun governu lokál para depois oinsá mak ita bele tama ba podér lokál ne'e. Ne'ebé ha'u nafatin enkoraja Primeiru-Ministru ho membru governu tomak, ami husu karik katak bainhira iha Parlamentu Nasionál presiza karik membru governu ruma atu mai presta sira-ninia informasaun ba Parlamentu, favór ida bele mai para depois fó informasaun ba iha Parlamentu, para depois deputadu sira bele lori informasaun ne'e ba fali to'o iha kraik. Ha'u to'o iha ne'e ha'u-nia apresiasaun ba servisu governu nian. Obrigadu barak. Molok atu hakat ba oin, iha pedidu pontu de ordem, señór deputadu Joaquim dos Santos. 1 minutu. Obrigadu, Prezidente. Bondia. Ou nos termos do regimentu 57, e ha'u atu-esklarese rasiosíniu ida ne'ebé ke bankada CNRT komprende sala. Durante loron rua ita diskute ne'e, ita la sai husi regras. Kuandu ita-boot sira nota didi'ak, deklarasaun durante loron rua ne'e por volta de ekilíbriu orsamentál, ekuidade interjerasionál, depois de estabilidade no sustentabilidade ekonómiku. Ne'e tama iha prinsípius ne'ebé orienta orsamentu. I durante ne'e, ita-nia diskusaun por volta de, ita seidauk tama ba espesialidade. Tanba ne'e mak kuandu komprende sala ema ninia rasiosíniu, ita hatán mós sala. Obrigadu. De seguida, señór deputadu José da Cruz. Obrigadu, Prezidente. Ha'u-nia bondia ba ita-boot ho kompozisaun da meza. Señór Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ho elenku governamentál sira. Ilustres deputadu no deputada sira hotu, média no povu Maubere no Bibere. Depois de rona tiha diskursu husi Señór Primeiru-Ministru iha loron hirak liubá, no mós lee konkluzaun no rekomendasaun relatóriu Komisaun C nian, intervensaun sira husi deputadu, deputada sira hotu, ida-idak hatudu nia preokupasaun mak hanesan katak Timor-Leste iha hela futuru ida ke perigu. Tanba iha dékada ida oin mai, ita-nia Estadu RDTL ida-ne'e sei labele finansia ita-nia atividade ekonomia rasik, depois de fundu petrolíferu hotu. Ho ida-ne'e, ha'u refere ba intervensaun no komentáriu sira ne'ebé maka señór deputadu no deputada sira loron hirak halo, kuaze louva de'it governasaun ne'ebé mak señór Primeiru-Ministru lidera. Maibé la dezafia governu ida-ne'e. Ha'u hanesan deputadu, reprezentante povu, ha'u hakarak kontinua dezafia governasaun ida-ne'e, para atu bele iha serteza hodi Estadu ida-ne'e, ho povu ida-ne'e ba oin. Señór Primeiru-Ministru, presipísiu fiskál ka evazaun fundu minerais nian ne'e mosu tanba kauza husi toman governasaun ne'ebé maka la'o tinan 15 liubá, ne'ebé gasta implementa polítika dezenvolvimentu sira ne'ebé mak la sustentável, la pró ba povu ki'ik sira. Halo despeza orsamentál ne'ebé mak la efikás, la kontável, no nakonu ho manobra sira kontra prosesu aprovizionamentu. No menus projetu sira ne'ebé mak inflasionadu no propositada. Señór Primeiru-Ministru, ita-boot nia diskursu iha loron primeiru, diskusaun jeneralidade, hatete katak orsamentu 2025 ida-ne'e reprezenta investimentu konkretus ne'ebé mak sei permite diversifikasaun ekonómika. Maibé, proposta orsamentu 2025 ida-ne'e hanesan kontinuasaun Ba orsamentu sira ita-boot sira deside iha 2020, 2007. Ne'ebé maiór parte selu de'it despeza rekorrente sira, no mós projetu sira ne'ebé menus justifikasaun ba interese tempu naruk Timor-Leste nian. Orsamentu 2025 ida-ne'e ezije atu hetan finansiamentu liu dala tolu husi kalkulasaun rendimentu sustentável estimadu. Maibé la fó prioridade ba setór ekonomia produtivu, ne'ebé mak sei dalan ba diversifikasaun ekonómika, kriasaun empregu, no fornesimentu nesesidade bázika nian. Setór ekonomia ne'e hetan redusaun 12% kompara ho tinan fiskál 2024. Ne'e dadus mak ko'alia. Ne'ebé sei la fó oportunidade ba produtór rai-laran atu aumenta produsaun no kompete ho sasán importasaun sira. Ita-boot nia diskursu mós hatete katak orsamentu biliaun rua resin ne'e refleta vizaun longu prazu, Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál 2011-2030. No sei halo investimentu ne'ebé krítiku atu dudu kresimentu ekonomia ida-ne'e di'ak liu. Maibé PEDN ne'e atrazadu ona. No labele sai nu'udar fundasaun ba implementasaun orsamentu Estadu nian. Ne'e hatudu katak input no meta sira ne'ebé mak tau iha PEDN ka tuir OJE 2025 ne'e la apropriadu atu dudu kresimentu ekonómiku. Iha OJE 2025 ne'e nafatin refleta ba buat ida naran polítika front loading. Ne'ebé durante ne'e halo ita tenke tau osan barak ba projetu sira ne'ebé mak nia estrutura la klaru. Kualidade mukit, hanesan Tasi Mane, autoestrada, aeroportu Suai, Portu, Hera, MDG, no mós estudu sira ne'ebé mak planta LNG Beasu, no fábrika refinaria petrokímika iha Betano. Buat ne'e mak halo ita tenke gasta osan barak ba eletrisidade sira, no retornu ne'ebé mak la iha balansu ho despeza ne'ebé mak ita iha. Señór Primeiru-Ministru, ita-boot nia diskursu iha OJE 2025 ne'e hatete sei hadi'a mós servisu de saúde iha país tomak. No sei investe iha Ospitál Nasionál no ospitál referénsia sira. Nune'e mós atu konstrui no reabilita postu no sentru saúde komunitáriu sira. Maibé, proposta orsamentu ba setór saúde iha tinan 2025 ne'e reprezenta de'it 6,2% husi totál orsamentu Estadu nian. No mais ou menus 68% husi alokasaun ida-ne'e ba de'it kategoria saláriu no vensimentu no mós do bens servisu. Enkuantu despeza kategoria kapitál menór ne'e iha redusaun 158%, kompara ho tinan kotuk. Deri ita-nia ospitál sira sei menus ambulánsia, kama ba pasiente sira iha ospitál no ekipamentu sira seluk. Ita-nia Ospitál Nasionál Guido Valadares ne'e iha kama 375. Maibé rásiu entre ema moras ho kama ne'ebé mak iha 3000 pasiente por kama ida, ka kapasita 3000 hadau kama ida. Faktu ida-ne'e kontráriu tebes ho prioridade ne'ebé mak define iha PEDN, programa nonu governu, inklui Primeiru-Ministru nia diskursu. Señór Primeiru-Ministru, ita-boot nia diskursu hatete katak, atu garante ezekusaun efisiente ba orsamentu ida-ne'e, governu sei reforsa sistema transparénsia no responsabilidade nu'udar pedras angulares. Infelizmente, proposta OJE 2025 ne'e la reprezenta diskursu furak ne'e. Maibé atu lejitima fali projetu sira ne'ebé iha poténsia boot ba haburas korrupsaun no abuzu de podér, entrega ba grupu ki'ik ida projetu ne'e no benefisia osan Estadu nian. Husi OJE 2025 ne'e enkaixa hela osan atu selu projetu sira ne'ebé adjudikasaun sei la tuir prosedimentu aprovizionamentu. Ne'e mak ita dehan la iha transparénsia no la iha kontabilidade públiku. Hanesan projetu 143. No mós projetu sira iha relasaun vizita Santu Padre nian iha Timor-Leste. Iha orsamentu ne'e mós hatudu iha edukasaun no formasaun reprezenta de'it 9,2% husi totál orsamentu OJE 2025 nian. Tun husi 10%, 10,1%, kompara ho orsamentu tinan 2024. Ministériu Edukasaun de'it hetan redusaun Ida-ne'e situasaun ida ne'ebé hatudu momoos ita falta vontade no interese governu nian atu hadi'a kualidade edukasaun ba povu rai ida-ne'e nian. Iha ita-boot nia programa ukun tinan 5, programa nonu governu konstitusionál nian hatete katak durante ita-boot nia mandatu sei kria kampu servisu ba joven sira hamutuk 50 mil. Maibé iha proposta orsamentu 2025 nian la hatudu atu kria empregu hira. Pergunta mak agora, ita-boot nia governu implementa hela orsamentu tinan ida-ne'e, no prepara hela orsamentu ba tinan oin mai, empregu hira mak sei kria beibeik? Enkuantu agora daudaun, joven sira buka servisu susar tebes iha setór públiku, ou atu tama de'it servisu sira Estadu nian tenke husu sira-nia partidu ne'ebé. No dala barak sira ne'ebé mak iha lisensiatura até mestradu lakon sira-nia sekundária de'it mós tanba sira partidu ne'ebé mak la hanesan. Ida-ne'e mak dehan reforma ka korresaun ne'ebé mak ita atu halo iha tinan ida-ne'e. Ha'u hanoin governu tenke hasoru dezafiu, la'ós simu louvasaun ne'ebé mak iha para atu bele la halo fali esforsu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hakarak hato'o, i obrigadu barak. Se iha pedidu pontu de orden, deputada Olinda Guterres. 1 minutu. Di'ak, Señora Prezidente, obrigadu oportunidade. Señora Prezidente, ha'u hanoin horisehik mós ha'u ko'alia, daudaun ne'e mós ha'u ko'alia. Buat hotu la di'ak, governu la'o la di'ak, governu la'o di'ak. Tanba ne'e mak governu aprezenta orsamentu ne'e mai ne'e, ita atu diskute osan ida-ne'e, atu la'o ba ne'ebé, ne'ebé ne'e ita diskute to'o la to'o. Se la to'o husu ba governu. Agora, tuir ha'u-nia haree ne'e iha fatin rua, fatin tolu, Obras Públikas, Agrikultura, Ministériu Defeza. Haree ne'e, ida-ne'e osan menus lima, seidauk to'o tempu atu ko'alia. Maibé kolega sira ne'e ko'alia barak liu ke hanesan ne'e, ministru sira dukur hela ne'ebá ne'e. Sira dukur, ha'u ko'alia mak fó sira hamnasa, lae sira dukur hela. Ita-boot sira ko'alia, ministru sira hamnasa, kuandu Olinda ko'alia, hotu-hotu hamnasa. Ne'e tanba saida ko'alia buat ne'ebé loos, ba loos mai loos. Lakohi bobar ai, bobar fatuk. Ita labele konta istória, ó ukun la di'ak ka la di'ak ne'e, husi nia ukun. Ema mak ukun. Agora, parte husi ita mai ne'e ne'e, husi señora tuur kotuk ne'ebá ne'e, ne'e foti liu ba ita-boot favór ida, atende ba. Tuur ha'u-nia oin ne'e, hodi, ema Deskulpa, mas tempu 1 minutu, señora deputada. De seguida, señora deputada Sanche Tilman. Exelénsia Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, Exelénsias membrus da meza i distintas no distintus deputadus sira hotu, Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Exelénsias Señores Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua ho elenku governamentais sira hotu, maluk jornalista no povu doben Timor-Leste mak ha'u respeita. Bondia ba ita hotu. Dahuluk atu hateten de'it katak proposta de lei Orsamentu Jerál do Estadu ba tinan 2025, ne'ebé submete husi nonu Governu Konstitusionál mai Parlamentu Nasionál, nia relatóriu i paresér halo leitura ona husi Komisaun C, preenxe rekizitus formais, konstitusionais i rejimentais, nune'e ohin loron datoluk ka loron ikus ita debate no votasaun iha jeneralidade. Tuir fali mai, ha'u-nia apresiasaun ba diskursu Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nian ba proposta de lei Orsamentu Jerál do Estadu ba tinan 2025 nian ho tema investimentu iha infraestrutura estratéjikas, reforsu iha ekonomia no melloria bem-estar sidadaun sira-nian, ne'ebé mak sei investe iha setór produtivu sira hanesan infraestruturas, edukasaun, saúde, protesaun sosiál no ambientál no mós iha setór petrolíferu. Exelénsias, hanesan deputada ne'ebé hola parte iha bankada governu, atu hateten katak governu atu implementa programa no planu ne'ebé di'ak hanesan temi ona iha leten, presiza apoiu orsamentu ne'ebé mak di'ak no sufisiente. Tanba ne'e governu aprezenta proposta refere ho montante hanesan ita hotu hatene, 2 bilhões e 617 milhões. Se governu la tau osan ne'ebé sufisiente, oinsá governu bele implementa programa iha setór produtivu sira ho di'ak? La iha dezenvolvimentu ne'ebé mak la'o ho di'ak sein apoiu finansiamentu. Ikusliu, Atu hateten de'it katak, debate jeneralidade iha loron rua nia laran, sei la sala, ha'u rona distintus señores deputadus sira balu nia intervensaun katak, iha nonu governu konstitusionál nia dezenvolvimentu fíziku la haree hetan. Nune'e, atu hateten, nonu governu konstitusionál nia ukun foin mak tinan ida resin. I nia progresu no susesu hodi hadi'a estrada iha sidade laran no mós iha munisípiu sira, organiza hela dezenvolvimentu urbanu no obra fíziku lubun ida hala'o daudaun hela iha Timor laran tomak. Neineik, maibé beibeik to'o atinje rezultadu ne'ebé di'ak ba povu ida-ne'e. Governu ida-ne'e sei la'o ba oin nafatin to'o nia mandatu remata, mak PD fiar katak povu sei hetan obra fíziku, sistema governasaun ho kualidade, no fontes reseitas ba Estadu sei kria hodi hatama osan ba Estadu. Ne'e duni, ha'u husu ba ita hotu, mai hamutuk, atu korrije karik buat ne'ebé mak la di'ak, no hadi'a buat ne'ebé mak seidauk di'ak, i di'ak liután ba futuru Timor Lorosa'e. Obrigada barak. De seguida, señora deputada Sancia Paixão Banu. Obrigada, Sua Excelência Presidente do Parlamento Nacional, no componente da mesa, Sua Excelência Primeiro-Ministro no membru governu hotu, distintu deputadus sira, média no povu doben Timor-Leste. Debate jeneralidade Orsamentu Jerál do Estadu 2025, ohin loron ikus nian, tuir guiaun ne'ebé iha. OJE 2025, komparasaun ho OJE 2024, haree la iha diferensa. Tanba nonu governu nafatin la tau importánsia ba xave sira ne'ebé hanesan edukasaun, saúde no agrikultura. Hanesan Señór Primeiru-Ministru dehan, aloka osan tenke gasta tuir nesesidade povu nian, la'ós gasta arbiru. Atu evita gasta osan arbiru mak dalan ida, ita tenke investe iha kapitál umanu. Tau osan boot iha setór edukasaun, hodi hasa'e kualidade ensinu, no investe iha setór saúde, hodi fó esperansa moris ba povu nian. Maibé realidade mak Señór Primeiru-Ministru tau pursentu ki'ik ba programa ne'ebé benefísiu direta ba povu. Loos duni, katak buat hotu la fasil atu rezolve, tuir Señór Primeiru-Ministru ko'alia. No hatudu katak Señór Primeiru-Ministru rekoñese an atu rezolve problema nasaun nian ne'e la fasil, tuir espetativa ne'ebé maka iha. Tanba ne'e, ita la presiza gaba malu no tane malu aas, maibé presiza rekoñese failansu ukun durante tinan 16 hodi gasta osan barak, maibé hariku de'it grupu ki'ik ne'ebé iha rai ida-ne'e. Señór Primeiru-Ministru, horisehik iha resposta balu ne'ebé maka ita-boot ko'alia, hatete mós atu halo estudu ida kona-ba Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato Dili nian. Ita-boot sira haree, Aeroportu Internasionál Kay Rala Xanana Gusmão nian iha Suai ne'ebá, naran boot tebes. Maibé reseitas zero. Maski gasta osan boot hodi konstrui aeroportu refere, tanbasá mak abandona aeroportu ida-ne'e? Kompara ho Aeroportu Internasionál Rota do Sandalu RAEOA, la'ós RAWA, Rejiaun Espesiál Administrativu Ambeno nian, ne'ebé mak lidera husi Doutór Mari Alkatiri, primeiru prezidente autoridade RAEOA nian. Ha'u hakarak hatete iha ne'e katak nonu governu mós bele foti referénsia husi RAEOA ninian. Hodi nune'e la'ós de'it ba aeroportu, maibé ba ponte, estrada no sira seluk tan. Prontu, mezmu imi la gosta, ida-ne'e kestaun ketak. Maibé ida-ne'e realidade dezenvolvimentu ne'ebé maka akontese iha Oekusi. Señór Primeiru-Ministru, loke auditoria ne'e importante tebes atu garante sistema kontabilidade no kontra fraude durante ukun tinan barak. Ho nune'e, keta haluha mós loke auditóriu kona-ba projetu Jardim Lifau ne'ebé mak abandona tinan barak. Portu Hera ne'ebé mout de'it iha tasi laran. Di'ak liu mak loke auditóriu ne'e mós husi kuartu governu to'o oitavu governu. Ha'u hakarak konklui iha ne'e, Señór Primeiru-Ministru. Resposta ne'ebé maka Señór Primeiru-Ministru fó kona-ba Naktuka ne'e problema ki'ik. Loos, se karik ida-ne'e problema ki'ik, ne'e duni ha'u hanesan Atoni oan hakarak hatete de'it. Povu Oekusi sira, povu ki'ikoan. Povu ne'ebé maka sei la aseita, no mós sei la fó rai metru ida de'it ba nasaun viziñu. Ikusliu statement ida dehan katak buat hotu la fasil atu hatudu katak durante Señór Primeiru-Ministru promete, ne'e sei la fasil atu implementa. Tanba susar duni atu implementa. Mehi dada ka dora sei inserteza nia laran, tanba buat hotu sei la fasil atu rezolve. Hanesan Señór Primeiru-Ministru dehan. Obrigadu barak ba tempu. Tuirmai, Señora Deputada Maria Teresa Gusmão. Obrigada, Prezidente. Bondia ba ita-boot, ha'u-nia respeitu ba ita-boot kompozisaun da meza, kolegas deputadus, Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Ministru no membru governu tomak, povu doben Timor-Leste. Kaer metin ukun rasik an, harii nasaun husi baze. Ohin ha'u hakarak fahe ha'u-nia reflesaun kona ambiente debate jeneralidade loron rua ne'e, no ambiente plenária iha Parlamentu Nasionál rasik durante ne'e. Hanesan deputada tinan ida fulan haat, ha'u akompaña i hanoin ho la hotu se distintus no distintas deputadu tomak halo intervensaun ho violénsia verbál i violénsia fízika. Ita la tetu ita-nia status ne'e saida. Se la'ós status deputadus reprezenta povu, minimal tetu ita iha idade maduru ne'ebé sai ezemplár ba minimal ita-nia família própriu. Ita-nia linguajen no atitude reprezenta ita-nia kualidades identidade. Ita gosta halo intervensaun tenke sikat, iróniku, piadas i maltrata. Sai tiha ona kultura deputadu Parlamentu Nasionál nia slogan, biar trata malu aat, maibé sai mai ami-nia amizade di'ak hela. Sin, entre ita di'ak hela, maibé oinsá iha audiénsia i povu, kolegas i família nia matan. Na kualidades reprezentante povu ida, oinsá mak ita. Ita-nia intervensaun sira, ita la tetu sé, bainhira, iha ne'ebé no tanbasá. Ho linguajen kaman-kaman de'it, la presiza fora da área kobertura. Ha'u hakarak hamriik iha Prezidente Parlamentu Nasionál nia parte, ne'ebé simu atitude violénsia verbál i violénsia fíziku i ameasas violentu. Prezidente Parlamentu Nasionál iha direitu no deveres rejimentais, i na kualidades líder Prezidente Parlamentu Nasionál, iha direitu no dever mantein orden i dixiplina ambiente plenária i debates. Prezidente Parlamentu Nasionál paham benar kada deputadus nia gaya intervensaun, nune'e Prezidente Parlamentu Nasionál jere no koloka urutan intervensaun kada deputadus para iha balansu no harmonia ambiente diskusaun. Nune'e mós ba iha rejistu ona, sei to'o iha ita-nia parte. Prezidente Parlamentu halo nune'e mós ba bankada governu. Ezemplu, ohin kedas ha'u rejista ba urutan ketiga, keempat, maibé ohin mak prezidente fó. Ha'u respeita tanba ida-ne'e kompeténsia Prezidente Parlamentu atu jere oinsá ambiente debates. Kestaun mak kultura pasiénsia ita la iha. Ita hanoin katak ita segundu órgaun soberania, saida mak ita hakarak, ita ko'alia, ita halo ohin no ohin kedas, inklui mós membru governu sira. Iha Japaun, eskola eduka hahú husi eskola infánsia to'o sidadaun hotu-hotu, kultura forma atu aprende oinsá pasiénsia i iha toleránsia. Edukasaun bázika matenek ka siénsia, biar ita intelijente IQ, intelijénsia emosionál la iha, i intelijénsia sosiál la iha, ami-nia lian karik dehan nauta dede logo. Ha'u mós hakarak fó ha'u-nia apresiasaun ba atitude Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, foti asaun nonook ka aksi diam, wainhira hetan maltrata no perguntas jebakan no infantíl. Ida-ne'e mak seorang Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Kuandu por querer hatudu nia cuek, ema hotu tensaun no fora da área kobertura. Mas ema ki'ik sira sente animadu. Maibé kuandu Maun Boot hatudu nia sabedoria no matenek, ema hotu mós tensaun no bingung. Dala ida tan, ha'u-nia apresia no salute ba atitude horisehik. Maluk deputadus, públikus, Facebooker sira, se ita la sura Maun Boot iha luta prosesu ukun rasik an, depois de baze apoiu rahun, la konsidera hanesan erói ida. Hanesan líder ho kualidades Primeiru-Ministru, rona ha'u ko'alia. Ha'u-nia direitu, señora deputada. Ha'u ko'alia, hanesan autores sasin moris ba luta narook prosesu ukun rasik an ida-ne'e, pelumenus i minimál. Lakohi, maibé ha'u ko'alia, povu tomak bele rona. Pelumenus i minimál, haree señór José Alexandre Gusmão hanesan ema kriatura ida hanesan ita. Iha fuan, sentimentu no onra. Maun boot nia fuan forma husi raan no na'an hanesan ita. Maun boot ho señora Fernanda Lay nia fuan la halo ho besi no fatuk. Besi mós sei iha ferrugem, fatuk mós sei rahun. Ita sukat ita-nia partisipasaun luta iha prosesu ukun rasik an, atu sai sasukat atu julga ema seluk. Keta haluha, ema ida halo istória ida iha prosesu luta ba ukun rasik an. Agradese ita bele hetan rekoñesimentu no bele alerta oinsá ho sira ne'ebé nafatin vulneravel, lian-laek iha laek sira-nia leet. Husu ba Ministériu da Justisa no diresaun relevantes atu toma nota atitude ameasas violentu no ne'e krime ka lae. Tau mós ba nu'udar ba hasoru feto no líder ida. Haree hamosu mós lei difamasaun para eduka sidadaun hotu-hotu nia konsiénsia no konsibilidade moris. Atu remata, ha'u hakarak tau kanuru tohar uitoan kona-ba ró Haksolok. Sin, prosesu ró Haksolok ne'e lidera duni husi Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão iha momentu ne'ebá. I asina duni husi Ministériu señór Pedro, Ministru señór Pedro Lay. Maibé, alvu problema la'ós sé mak tenke esplika. Deputada, rona lai. Ita-boot ko'alia, ha'u rona. Ha'u ko'alia, ita-boot rona lai. Kestaun ne'e simples hela. Osan no pagamentu selu ona 100%. Maibé, i responsabiliza duni husi señór Mari Alkatiri iha momentu ne'ebá. Maibé, ró ne'e seidauk to'o mai to'o ohin loron. I iha 88º governu, aloka tan, aumenta tan orsamentu ba ró Haksolok, i momentu ne'ebá la'ós señór Maun Boot Xanana ba estaleiru, no la'ós iha oito governu aumenta osan ne'e, señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão la iha ne'ebá, la ukun iha momentu ne'ebá. Nune'e, osan ne'e aumenta atu garante no pasti mai, iha lideransa Mari Alkatiri pasti mai i garante promete 28 de novembro de 2023, fulan no tinan data inserteza kedas, ró ne'e atu mai husi Portugal. Maibé to'o ohin loron la aparese. Kestaun simples de'it. Pagamentu 100% ona, tanbasá ró ne'e la mai, ida-ne'e de'it. Kestaun ne'e de'it, loloos bankada Fretilin husu ba señór Mari Alkatiri atu resposta. No señór Arseno Bano, hodi osan husi Oekusi ba iha Portugal, ninia paradeiru to'o iha ne'ebé. Kestaun ne'e de'it, hafoin ida-ne'e rezolvidu, buat hotu ba kotuk bele rezolvidu. Nune'e, auditoria ne'ebé atu halo, halo la'ós ba prosesu, halo ba pagamentu 100% halo ona, maibé ró seidauk to'o, ida-ne'e de'it. Kuandu ida-ne'e rezolvidu, istória ba kotuk akabou. Mak ne'e de'it, obrigada. Muito obrigada ba observasaun, señora deputada. De seguida, ha'u fó, iha pedidu pontu de ordem, deputadu na'in-rua tan. Ha'u espera katak antes das 11, sira ne'ebé rejista iha ne'e barak loos bele hotu. Mas iha pedidu pontu de ordem, deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, señora Prezidente. Depois ha'u tama mai ha'u rona intervensaun husi deputadu bankada governu nian ne'e. Sai no sekuénsia da lei. Señora deputada ida foin ko'alia ne'e, nia mai hanorin fali ema polítiku sira. Afinál nia la'ós ema polítika. Nia saida? Madre. Tanba sasán sira ita ko'alia ne'e bazeia ba sekuénsia de lei orsamentu. Bankada Fretilin nia observasaun ne'e ba lei orsamentu. Klaru ke bankada Fretilin ezerse nia funsaun iha artigu 70 da Constituição da República. I ita labele hatene, señór deputadu sira, tenke hatene. Ita iha separasaun de poderes ho governu. Governu mai aprezenta nia lei, ita observa. Tanba ne'e horisehik ha'u dehan. Iha tinan tolu liubá, ha'u bankada governu. Maibé governu sei halo sala ha'u kritika, ha'u la haree sé. Tanba ha'u ezerse ha'u-nia funsaun ida, Parlamentu Nasionál ho funsaun polítiku, fiskalizasaun i halo lei, i ita atu halo be separasaun de poderes ba iha Konstituisaun da Repúblika. Ne'ebé, señór deputadu sira-nia ko'alia ne'e mai. De seguida, señora deputada Maria Anabela Sávio, 1 minuto. Obrigadu, bondia ba ita hotu. Prezidente, ha'u pontu de orden, tanba ohin ha'u-nia maluk deputada ida-ne'e temi tan ró haksolok, ró haksolok ne'e, ha'u-nia pergunta ne'e refere ba Primeiru-Ministru atu hatán, la'ós deputadu sira mak hatán an. Rona. Rona. Kuandu ita ko'alia ba ró haksolok, ne'e la'ós doutór Mari ninia privadu. Governu ne'e sé mak ukun? Governu ne'e sé mak ukun? Nia mak, se hakarak ró mai, tau osan. Iha. La hatene, entaun aprende para hatene. La hatene ne'e estuda para hatene. Pagamentu 100% osan tau tiha ona. Segunda faze. Tau tiha ona iha ne'ebé? Primeiru-Ministru hatán. Hatán ha'u-nia pergunta horisehik. Ha'u hakarak para hatán, para públiku hatene. Hatene, hatene saida? Hatene ne'e ko'alia. Senhores deputados, kalma uitoan, se lae ita bá deskansa 5 minutos, quer? Entaun, senhores deputados, ha'u haree manas uitoan, pontu de orden iha na'in lima kedas. Ne'ebé ita fó 5 minutos lai, kalma lai ha'u fó. Se lae ida ko'alia ida hatán ha'u la fó. Break 5 minutos, la'ós walk out. Tá bem? Muito obrigado. ita-nia tempu restu iha ne'ebá. Ha'u akonsella para bele espresa ita-boot sira-nia hanoin ho di'ak, em vez de 1 minutu, liu ha'u taka. Tanba rejimentu hatete um ponto de ordem para invocar o regimento. Se ita hakarak kaer ba rejimentu, defesa de honra ou whatever. Ne'ebé, dala ida tan distintus deputadus, ba tempu ne'ebé la iha ona iha ne'ebá, ha'u posivelmente fó 1 minutu ponto de ordem. Bele ita kombina nune'e, a Fretilin ainda tem tempo. Ne'ebé iha pedidu ponto de ordem, iha Fretilin nian iha na'in rua. PD mós iha, PLP iha, CNRT mós iha. Muito bem, ha'u fó, o senhor deputado Patrocínio não está, ele pediu? Senhor deputado Patrocínio, tempu ita-boot nian, pedidu ponto de ordem, ou quer intervir? Hakarak intervém de'it, ha'u fó tempu, ita sei iha tempu. Ok? Obrigadu, señora Prezidente. Ha'u ohin foti pontu de orden ne'e para atu dehan konsidera ema hotu-hotu, maibé ha'u la simu, tanba ha'u observa komesa horisehik, señora deputada iha direitu atu ko'alia, maibé ha'u la simu nia hatudu beibeik de'it liman hanesan ne'e ba Primeiru-Ministru. Ne'e mak ha'u la simu. Mas, favór, ne'e hanesan atu dehan de'it, ita iha respeitu tomak, direitu tomak atu ko'alia, maibé jere uitoan di'ak. Obrigadu. Iha pedidu pontu de orden, señora deputada Maria Teresa Gusmão, 1 minutu. Obrigada, señora Prezidente. Ha'u halo defeza de onra. Hasoru deputada ne'ebé dehan katak ha'u-nia intervensaun ne'e la'ós kualidade polítika. Ha'u hakarak husu ba deputada ne'ebé ohin mensiona ha'u. Tuir ita-boot nia hanoin ne'e definisaun polítika ne'e mak ida oinsá? Esplika de'it ida-ne'e. Definisaun polítika ne'e saida? Tuir ita-boot nia hakarak. Segundu, ha'u tuur iha ne'e ha'u ko'alia, ha'u iha devér morál i devér polítika atu ko'alia i defende ha'u-nia governu, ha'u-nia líderes. Ita ko'alia ne'e iha étika, iha koridór. Ita labele buat ida asal buni dere de'it ba ita la hatene sé, iha ne'ebé no oinsá. Ita ne'e live hela. Povu akompaña hela ita. Depois hotu tiha ita bá tuur hamriik ema nia oin mak ita ko'alia mangame tun sa'e de'it. Mas afinál ita la hatudu ezemplu ida ba iha ita-nia povu sira, hili ita hanesan sai reprezentante sira-nian. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it mak ha'u ko'alia, depois prega ha'u madre. Imi hanoin de'it madre no oinsá? Buat ida morál, moris di'ak, étika ne'e responsabilidade ema hotu-hotu no devér ema hotu-hotu atu halo iha nia moris. La presiza madre ou padre mak halo. Se ita hatudu ezemplu hanesan ne'e, ita husu took, ita-nia oan mak hatán ita ne'e, ko'alia lian mak ita simu ka lae? Lae. Nune'e mós ita hanesan devér. Tuirmai, señora deputada Maria Angelina Sarmento. Obrigada, señora Prezidente. Bondia. Bondia mós ba señór Primeiru-Ministru i membru governu tomak, distintas i distintus deputadu sira. Ita deputadu sira kuandu halo intervensaun ne'e, dala barak mós ita tenke hatene no haree públiku ka saida, audiénsia ninia psikolojia. Ohin de'it deputada ida kuandu halo intervensaun, Primeiru-Ministru rasik mós la konfortavel atu rona. Dala ruma ita mós tenke ajusta an ho psikolojia be audiénsia nian ne'e. Kuandu la rona ne'e ke signifika katak ita mós tenke halo reflesaun fali ba ita-nia intervensaun sira. Agora, iha parlamentu ne'e, saida mak sai giaun ba ita ne'e, rejimentu ne'e. Buat ida-ne'e mak be giaun ba ita. La'ós ita mai ne'e atu morál malu fali. I artigu 9 ho artigu 10 iha rejimentu ne'e mak ko'alia kona-ba poderes e deveres dos deputados. La iha buat ida fora husi ida-ne'e. Ne'ebé mai ita atu morál malu fali ne'e, ne'e deskulpa. De seguida, señora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, señora Prezidente. Ha'u-nia respeitu ba señora deputada ne'e, mas ohin ha'u dehan ita-boot nia intervensaun ne'e la tama sekuénsia da lei. Tanba ne'e mak ohin ha'u-nia kolega ko'alia dehan, ita kuandu ko'alia ne'e bazeia ba giaun no bazeia ba rejimentu ne'ebé mak iha, para atu ko'alia sekuénsia da lei ne'e, proposta lei. Tanba ohin ita-boot sira ko'alia ne'e la'ós kompeténsia ita-boot sira-nian. Ita-boot sira ne'e é lejizlativu, é governu mak iha kompeténsia atu hatán sasán sira. Maibé ita-boot ne'e halo com que ami ne'e, ita-boot atu morál fali ami. Mai hanorin ami, lae, ami ema polítika. Ita-boot atu husu definisaun polítika, ita-boot eleitu por povu, por um partidu. Ita-boot mak tenke hatene. Ne'ebé, señora deputada, ita-boot nia liafuan ne'e ha'u dehan meskiña. Obrigada. To'o ainda da pontu de ordem. A senhora deputada Lídia Norberta, 1 minuto. Obrigada, señora Prezidente. Ha'u segunda deputada Maria Angelina Sarmento, deputada Maria Angélica Rangel nia liafuan. Señora deputada, rejimentu ho Konstituisaun mak haruka ita halo servisu iha ne'e. Deskulpa, ha'u mós la konkorda kuandu ita-boot morál, ami sai fali alvu ba ita-boot para hanesan de tal maneira que ami ne'e enkostadu à parede katak somos os maus. Eu não quero. Deskulpa de'it, señora deputada, ha'u mós katóliku, ita koñese malu, mas atu mai ita-boot atu morál ami la simu. Sá tan ita-boot kuandu morál tiha, ao kontráriu fali ita-boot maka ko'alia fali liafuan ida dehan katak intervensaun infantíl. Ida-ne'e piór ainda. Ne'ebé hanesan ha'u ko'alia ba ita-boot, la'ós dehan kontra, ne'e ha'u ko'alia ita-boot irmán, hanesan bin, hanesan ko'alia karik ita kolega, favór ida. Ita halo ba lei, ita halo Konstituisaun, ita halo tuir Konstituisaun, ita halo diskusaun ba asuntu sira. Se ami dehan katak la iha morál, ami mai, ami tama mai, ami tama hatais roupa ida ke la loos, ami mai nein prezidente parlamentu, nein primeiru-ministru, ami kumprimenta, ida-ne'e buat sira. Kuandu husi ita-nia maneira ko'alia ne'e, ita-boot, as pessoas vêm com moral. Cada um faz de acordo com aquilo que temos que fazer. Mas, señora deputada, deskulpa, ita-boot desde sai deputada, ita-boot mai morál, ha'u la simu ita-boot ko'alia morál. De seguida, señora deputada Maria Anabela Sávio. Ohin ha'u-nia kamarada na'in-tolu hatán tiha ona, ha'u lalika ko'alia barak, maibé ita-boot sira parte husi bankada governu mós labele provoka ami. Se kuandu ami labele bene, entaun lalika provoka. Ai, ne'e mak orsida ita provoka malu ne'e. I ami-nia pergunta ne'e, klaru ke ha'u dirije ba primeiru-ministru, la'ós atu dirije ba deputadu, deputadu mak hatán malu. Obrigadu. De seguida, señora deputada Maria Gorumali Barreto. Obrigada, señora Prezidente. Bondia ba hotu-hotu. Señora Prezidente, ita ko'alia kona-ba ró Haksolok, ha'u husu ba señora Prezidente atu fó autorizasaun ba tékniku sira iha Diplen para atu loke fali gravasaun ne'ebé mak iha, para atu labele fó todan ba malu tanba prosesu ne'e mai husi oitavu governu nian. I tuir fali mai, atu hato'o mós ba señora deputada ne'ebé mak gosta hatudu liman, halo favór. Primeiru-Ministru nia idade la hanesan ho ita. Ita-boot hakarak hatudu liman, beibeik ba señór Primeiru-Ministru, halo favór hatudu liman ba fali ó-nia aman ou ó-nia la'en ou ó-nia família. Ne'e. I tuir fali, ne'e. Sin. Se ko'alia ita-boot hatudu de'it, mas ita-boot nia liman ne'e labele hatudu beibeik. Ne'e. Ida, ministra, sin. Sin. Distintus deputadus fó pontu de orden hatán malu, uza tempu iha ne'ebá. Tempu restu sei iha, ha'u la fó tan pontu de orden. Kalma. Kalma. Ha'u sei fó ba governu mós husu pontu de orden. Ne'ebé kalma, rona malu. Ha'u hanoin ita la'ós alunus, kalma. Señór Primeiru-Ministru, tempu ita-boot nian. Obrigadu, Señora Prezidente. Entaun ha'u husu ba deputadu sira CNRT, lalika defende fali ha'u-nia naran, entaun ha'u ne'e sé? Lalika foti ha'u hanesan ohin, ha'u hasai tiha tanba deputada Gusmão ko'alia, ba, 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 ne'e mak ha'u dehan. Ida-ne'e atu diskute orsamentu, la'ós atu bá foti an, foti an. Buat ida be la folin aat liu hanesan ha'u ne'e, mak imi bá defende fali ha'u. Hasai tiha buat ne'e husi imi-nia ulun, favór ida, bainhira ita diskute orsamentu. Obrigadu. Senhores deputados, ha'u haree pontu de orden dala rua ha'u la fó. Tanba ita provoka malu. Ha'u sei la fó, ohin ha'u husu ne'e mak ita bá ko'alia. Ne'ebé sei iha um, dois, três, quatro, ha'u fó ba señór deputadu Luís Roberto. Obrigadu, señora Prezidente. Bankada KHUNTO ami atu observa de'it, em geral. Ohin ba datoluk ninian, ita diskusaun ba jeralidade OJE nian. Observa de'it katak ita tenke foku ba iha Orsamentu Jerál do Estadu. Baralla Parlamentu ida-ne'e maka kona-ba ró haksolok no dada grisan rais mai Timor-Leste. Hakarak ko'alia katak kona-ba ró haksolok mós kompromisu polítiku ida husi Fretilin, doutór Mari rasik. Kona fila fali ba iha atu dada kadores mai Timor-Leste mós kompromisu polítiku husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik. Ne'e ita hotu ninian. Favór ida, ida-ne'e labele sai fila fali be patisku ida ba ita, hodi baralla ita-nia diskusaun ida-ne'e. Foku ba orsamentu, halo nu'usá para polítika saida para ita bele ró haksolok bele mai, i kadores ne'e mai Timor-Leste. Ida-ne'e de'it. Labele hodi halo aumenta argumentus para hodi hatún hasa'e malu. Líder ne'ebé maka hatuur tiha ona, ita hotu ninian, halo nu'usá para ita hamutuk, kria polítika ne'ebé di'ak, estabilidade polítika ne'ebé di'ak, hodi dada mai Timor-Leste. Obrigadu. Iha rua ha'u la justu la fó ba sira ne'ebé ke husu uluk. Ida ikus hatán malu mak ha'u la fó ona. Iha pedidu pontu de orden, señora deputada Maria Rosa da Câmara Bissoi. Obrigada ba tempu, bondia ba ita hotu. Prezidente, haree tuir giaun ne'ebé maka iha. Ita tenke tuir oras ne'ebé maka determina. Tanba ne'e ha'u husu ba deputadu sira, buat ida be hatún malu, hasa'e malu ne'e baibain tiha ona. Ohin ha'u rona dehan katak be, ita-boot sira labele hatún ami hanesan ne'e baibain, ita-boot sira hatún ami ne'e saida maka akontese fali. Ne'e, ita ko'alia loloos ne'e, buat ne'e hanesan ne'e duni. Iha ne'ebá foti an, iha ne'e maka la di'ak ona, iha ne'e foti an, iha ne'ebá maka la di'ak ona. Mas tuir normál, loloos ne'e, ita-boot sira baibain kedas, hatudu liman hanesan. Sá tan mai hanesan ohin hatudu ba Primeiru-Ministru. Ha'u hakarak hatete hanesan ne'e, Prezidente. Governu iha direitu halo defeza de onra ba nia an. Fó tempu ba sira mós atu defeza de onra. Bainhira hatudu liman, rebaixa, buat ida la hanesan ne'e, la justu, ita tau ba dehan katak ó tenke halo duni hanesan ne'ebá. Ne'ebé fó tempu ba sira. I la iha direitu tan hatudu liman mai iha ne'e hanesan ohin deputada Anabela ko'alia. Orsida hatudu mai iha ne'e ha'u maka balas ne'e. Obrigada. Ikus liu ba pedidu pontu de orden, señór deputadu António da Conceição. Muito obrigado, señora Prezidente. Bondia, señora Prezidente da Meza. Bondia mós ba señór Primeiru-Ministru ho membrus do governu sira hotu. Señora Prezidente, ha'u foti pontu de orden atu ajuda de'it ha'u-nia deputada esklarese ninia esplikasaun. Ne'ebé maka dala ruma mós la monu ba deputadu sira seluk ninia hakarak. Maibé tanba nia mós sente ambiente de debate ida ne'ebé maka la favoravel. Ne'ebé reflete duni komportamentu dos deputadus. Ne'ebé la ko'alia asuntu ne'ebé maka ita devia ko'alia, maibé ko'alia asuntu sira ne'ebé maka dala barak mós pesoál, indika ba pesoa. Tanba ida-ne'e maka nia mós hanesan ser umanu ida, sente ambiente de debate ida ne'ebé maka mós ladún edukativu i la reflete ita sira ne'ebé lori naran ida em representação do povo. Tanba ida-ne'e maka karik nia espresa buat ruma ne'ebé maka sira seluk bele konsidera dehan katak morál, maibé ne'e karik pensamentu seluk, maibé ita tenta atu fó hanoin malu. Ninia forma ne'e atu fó hanoin de'it. Muito obrigado. Distintus deputadus, ha'u husu respeita malu, ida ko'alia ida rona, lakohi rona la iha buat ida, mas ha'u labele hapara uma deputada atu ko'alia iha plenária ida-ne'e. É um dever atu ko'alia. Atu ko'alia saida-saida nia responsabilidade. Mais uma vez, ita respeita malu ba. Tanba iha rejistu sira-ne'e, husi bankada da Fretilin tem, bankada do governo também tem, ha'u labele ignora. Sira-ne'e mak atu ko'alia ba orsamentu. Ne'ebé mai ita hotu fokus ba. Tuir kedas ha'u bolu señór deputadu António Kalau. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Respeitu ba Prezidente Parlamentu Nasionál, kompozisaun da meza. Respeitu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru ho elenku governamentál tomak. Distintus deputadus, deputadas sira, maluk timoroan sira, baiberu no maubere. Saudações revolucionárias. Señór Primeiru-Ministru, tuir livru orsamentu sira ne'ebé ita-boot haruka mai Parlamentu Nasionál ne'e, liuliu dokumentus ida orsamentu ba sidadania. Iha ne'ebá kontempla medidas temporárias sira ne'ebé OJE 2025 sei finansia. Iha medidas temporárias ne'e, medida ida primeiru no boot liu maka subsídiu ba reprezentasaun kargu xefia sira iha munisípiu 13 ho orsamentu 35,5 milhões. Se ita soma hamutuk ho kargu de xefia sira iha servisu sentrál ka nasionál, orsamentu besik 100 milhões ba de'it diretór no kargu xefia sira seluk. Iha realidade loos duni, nonu governu tama ho estrutura ida boot tebes, no orgániku ministériu sira kria kargu diresaun no xefia barak, barak tebes, boot liu oitavu governu nian. Signifika osan ne'ebé ita-boot aprezenta agora daudaun ne'e, sei selu barak liu ba saláriu, subsídiu reprezentasaun ba dirijente sira. Ne'e seidauk inklui sira-nia per diem, semo ba rai-liur, viajen lokál, festivál oioin ne'ebé halo ita-nia kantor sira mamuk, kombustivel atu selu sira-nia viajen bá-mai, no manutensaun ba kareta sira, motór sira. Diretór xefia sira hamutuk membru governu sira uza sira despeza sira ne'ebé orsamentu aloka 200 milhões. Hanesan ezemplu ba komparasaun, Ministériu Administrasaun Estatál, uluk iha oitavu governu konstitusionál, unidade orgánika ho ekivalénsia Diresaun Jerál Nasionál hamutuk 22, iha nonu governu nian Diresaun Jerál Nasionál hamutuk 36. Ida-ne'e seidauk sura xefe departamentu no seksaun sira. Ho estrutura ida oitavu governu nian ki'ik ne'e, sira implementa orsamentu kada tinan hamutuk 130 milhões. Agora iha nonu governu estrutura boot liu, implementa orsamentu tinan 2024 nian 64 milhões de'it. Ita bele haree diferensa ida-ne'e, uluk estrutura ki'ik liu implementa planu ho orsamentu boot liu, dobru husi estrutura agora ne'ebé boot liu, kuaze 50% implementa orsamentu ki'ik liu. Señór Primeiru-Ministru, ida-ne'e mak korresaun ne'ebé ita-boot halo? Haboot mákina Estadu hodi kria estrutura ba militante sira, duké haboot alokasaun ba servisu no apoiu povu? Númeru sira-ne'e bele ajuda esplika ita-boot nia orsamentu ne'e nian estrutura loloos. Señór Primeiru-Ministru, se ita kompara fali númeru rekrutamentu polítiku kazuais kontratadu sira, ita bele hetan esplikasaun ida di'ak liután. Osan Estadu nian ne'e ba loos sé? Ezemplu sira mak hanesan. Iha Ministériu Administrasaun Estatál, uluk oitavu governu iha kontratadu kazuais hamutuk 800 resin. Sira-ne'e nia servisu mak bá harii uma no tau matan ba PNDS, uma 10.000 resin mak sira halo ona ba povu. Agora oitavu governu rekruta apoiamentu polítiku, asesores kontratadu kazuais sira liu 2055, ho programa uitoan, ne'e mós foin tinan ida ukun to'o seidauk to'o tinan lima remata, ha'u hanoin númeru ne'e sei boot liu ida-ne'e. Señór Primeiru-Ministru la fiar, loron ruma bele vizita ministériu ida-ne'e nia kantor. Ema tuur sena malu, fatin la iha, korredór sira sai fatin ba hamriik. Ministériu Edukasaun uluk oitavu governu iha kontratadu 154, iha nivel nasionál no munisípiu. Agora foin tinan ida, nonu governu nian rekruta ona liu 600. Balun hamriik no sadere de'it iha didin. Balun lee jornál to'o lokraik fila uma. La fiar bele bá vizita ministériu sira-ne'e refere. Situasaun hanesan ne'e kuaze iha ministériu hotu-hotu, Sua Exelénsia. Rekruta iha Ministériu Juventude, Obras Públikas, seluk tan exetu Ministériu Finansas. Ami ko'alia ne'e, Sua Exelénsia, tanba ami evidénsia, ami evidénsia bele justifika. Ida-ne'e mak reforma ita-boot hakarak atu halo, lulun tama militante partidu ba governu, hodi selu ho osan Estadu no la halo servisu ba povu. Ikusliu, ha'u hakarak apresia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nia esforsu tomak hodi fó susesu ba vizita Santu Padre Amu Papa Francisco nian iha Tasitolu. Ha'u mós hakarak hato'o iha oportunidade ida-ne'e. Entre ema rihun 800 resin, iha ema ida fiar la hanesan ita. Prezensa iha misa Tasitolu. Ne'e mak ami-nia kamarada Sekretáriu Jerál Mari Abin Alkatiri. I ne'e sei la akontese iha mundu, só akontese de'it iha Timor-Leste. Obrigadu, tenho dito. Tuir kedas, señór deputadu Armando dos Santos Lopes. Di'ak, obrigadu ba tempu, ba Prezidente Parlamentu Nasionál, ne'ebé ha'u respeitu, no mós kompozisaun da meza, ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Ministru na'in-rua, membru governante sira hotu, ba distintu deputadu sira hotu, ba média no povu rona na'in-tomak ne'ebé sintoniza iha Rádiu Parlamentu Nasionál ida-ne'e. Debate jeneralidade OJ 2025, PD sei iha tempu 11 minutus. Atu utiliza fó observasaun i destaka prinsípiu PD ho CNRT atu dehan hanesan tuirmai ne'e. Ida, estradas e pontes. Horisehik opozisaun balu refere liu ba setór produtivu duké estradas e pontes. Maibé PD ho CNRT nia komitmentu nafatin kontinua konstrusaun autoestrada ne'ebé hahú ona husi fronteira to'o ona iha munisípiu Lautém. No parte súl no Viqueque la'o daudauk. La'o neineik maibé beibeik nafatin. To'o iha munisípiu, postu, suku no to'o aldeias. Aleinde ida-ne'e mós, ami hatene katak estradas e pontes iha konektividade ba fasilita edukasaun, saúde i fasilita produtu lokais povu nian ba iha merkadu tradisionál sira. I rua, PNDS, ne'e polítika ba dezenvolvimentu suku nian, husi kuartu governu konstitusionál. Osan povu nian no fila fá povu. Maibé buat ne'ebé ha'u hatene no ha'u haree molok ha'u atu mai tuur iha fatin ida-ne'e, katak akontese monopolizasaun no politizasaun partidária iha governu anteriór. Fasilita ba malu loke kompañia, adjudikasaun direta, nune'e projetu sira barak ne'ebé la iha kualidade. Osan povu nian monu ba interese grupu. I tolu, saúde ne'ebé problemátika. Povu hotu-hotu hatene, ami mós hatene, opozisaun mós hatene, katak Ministériu Saúde iha inísiu nonu governu ida-ne'e mai kedas ho problemátika ne'ebé governu anteriór kria ba. Rai dívidas por volta de 14 milhões, nune'e nonu governu mós enfrenta problema boot atu rezolve iha 2024, no kontinua ho 2025 atu hadi'a no kompleta, nune'e labele lori risku ba pasiente sira ne'ebé hela iha Indonézia, Singapura no Malázia. Haat, governu anteriór ne'ebé la'o ho polítika sesta bázika, fahe osan, kontratu profesór ho termu sertu iha anu polítika. Ne'e asaun depolitizasaun. Ha'u sente tristeza boot ida iha nasaun ne'ebé ita tau naran Repúblika Demokrátika de Timor-Leste. Tanba asaun polítika ida-ne'e la edukativu, la demokrátiku, no la respeitu dignidade povu maubere nian. Maibé agradese ba povu maubere nia matenek, la tuir dalan dignidade aas liu duké polítika, osan no polítika ho sesta bázika ne'ebé mal kondisaun. Lima, juventude ba kompete no ba juventude prestasaun talentu iha nivel nasionál no internasionál. Ha'u agradese ba nonu governu ke hahú hanoin lori desportu ba joven sira iha munisípiu. Husi munisípiu mai iha nasionál, nasionál ba kompete no prestasaun iha nivel internasionál. Governu hahú konstrui kampu multiuzu, hahú husi munisípiu Lautém, neineik i sei beibeik to'o munisípiu 13. Nu'udar Lautém oan agradese ba nonu governu, ba Ministériu Juventude e Desportu i Sekretáriu Estadu Arte i Kultura. Nu'udar Lautém oan no povu Lautém agradese mós ba nonu governu, ba maun boot Primeiru-Ministru no Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia i Kultura nia kompromisu no komprometidu atu hahú konstrusaun Institutu Politékniku iha munisípiu Lautém. Atu responde no evita tinan-tinan estudante sira mai hotu konsentra iha kapitál Dili no evita tráfiku umanu. No agradese nafatin ba governu nia prontidaun ne'ebé nafatin kontribui ba universidade privada sira. Maske universidade privadas maibé orsamentu jerál ba timoroan tomak. Fundu petróleu ne'e nesesáriu atu foti. Maske opozisaun lakohi no tau kestaun, povu agrikultór sira presiza tratór ba sira-nia to'os no natar. Povu maubere lakohi ona atu fila rai ho ai-suak, katana, ai-leba no enxada. Povu presiza irrigasaun bee ho pipa, la'ós ho bambu atu dada bee ba sira-nia to'os no natar. Balu UKL transforma ba planu uma dignu ba povu. Agradese ba governu ne'ebé prontidaun kontinua oferese uma dignu ba povu ne'ebé hela iha uma ne'ebé la dignu ba ema atu hela. No organiza atu povu hotu-hotu iha asesu ba estrada, eletrisidade, saúde, edukasaun no liña telekomunikasaun. Nune'e la husik ema ida ka família ida iha konstrusaun Estadu nia kotuk. Reorganiza kapitál Dili hodi furak no proteje husi dezastre oioin ne'ebé akontese tinan hirak liubá. Agradese ba maun boot, maske Primeiru-Ministru, maske lae, nu'udar aman ida ne'ebé mai ho espíritu simples i salvadór do povu, kontinua no mós tau osan atu atende sira ne'ebé vítima husi polítika di'ak ida-ne'e. Agradese ba SEATOU. Sia, Orsamentu Jerál de Estadu 2025 sa'e ba 2,6 mil milhões. Opozisaun tau kestaun no lakohi, maibé PD/CNRT ho prinsípiu foti osan rezolve problema dívidas saúde nian ne'ebé governu anteriór rai, inklui mós atu valoriza veteranu sira ne'ebé rejistu iha 2009. Hodi hatudu ba veteranu sira katak realiza buat ne'ebé PD ho CNRT ko'alia. Ikus ho maun boot nia espíritu di'ak ida-ne'e, PD ho CNRT la'o hamutuk ho prinsípiu ida de'it, katak serví povu neineik ho beibeik, la'o nafatin lori povu ba moris di'ak. Ho ida-ne'e ha'u hakotu ha'u-nia intervensaun i muito obrigadu, Prezidente. Tuirmai, señora deputada Aliança da Conceição Araújo. Muito obrigada, señora Prezidente. Até que enfim, bolu duni ha'u, mas ha'u hanesan feto, ha'u sempre kalma hodi hein. Ha'u lakohi barullu, ha'u lakohi halo buat oioin. Tanba ha'u la'ós mane. Biar direitu hanesan, iha artigu 16, 17 da Konstituisaun, dehan ita direitu hanesan. Mas ita mantein nafatin dehan ita feto. Ita mak tenke fó ezemplu ba mane sira. Ita la fó ezemplu ba mane sira, mak iha fatin mane sira ne'e la'ós hotu-hotu. Baku ita hanesan buat aat. Até oho hetan ita, estraga ita. Ne'e mak ita tenke hatene. Kalma, hodi hein até oras. Se bele fó, fó, se labele, depois ita ko'alia. Tanba sá mak la fó, se ha'u la iha direitu ka? Ha'u sai fora de liña ka? ida-ne'e. Maibé, muito obrigada. Ho respeitu tomak ba Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, no komponentes da meza, distintus deputadus e deputadas, ha'u-nia respeitu tomak ba Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru, Vise-Primeirus-Ministrus na'in-rua, membrus nonu Governu Konstitusionál no ekipa tomak, média, ba tan sé, ba tan asesores sira, tékniku sira, povu doben Timor-Leste iha rai-laran no mós estranjeiru. Muito obrigadu tan dala ida. Ha'u-nia saudações amigáveis e fraternais. Antes de hala'o ha'u-nia intervensaun uitoan kona-ba OJE 2025, ha'u hakarak hato'o mós ha'u-nia apresiasaun ba nonu Governu Konstitusionál, lideradu husi ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, hanesan Primeiru-Ministru. Ha'u la'ós gaba nia, ha'u la'ós gaba nonu governu, maibé ha'u apresia. Tanba realidade duni. Ita labele nega dehan sira la halo servisu. Sira la hala'o dezenvolvimentu. Komparando ho governu ida uluk, ita la'ós la gosta sira. Maibé servisu dezenvolvimentu mak ita haree katak menus duni. Ne'ebé agora ita tenke aumenta tan ita-nia dezenvolvimentu. La'ós hanesan ne'ebé atu hadau malu, oh, imi mak halo. Lae, buat ne'e ita haree lai, sukat lai bá. Ne'ebé ha'u dehan ba ita-nia maluk deputadu sira-ne'e, rona malu bá, labele hatudu liman ba malu, liuliu ba ita-nia aman, maun ida ke ita haree fuuk mutin liu ita hotu, ita respeita hanesan ita feto. Ita feto tenke respeitu. Kona-ba ida-ne'e, ha'u mós atu hatete katak obrigadu ba SEATOU, SEATOU nia servisu barak, nia brani duni, brani ho nia kemampuan, nia hato'o duni, nia halo nia servisu sira-ne'e. Só buat ida mak ha'u mós hameno ba SEATOU. Hatete ba ita-boot ninia ema sira servisu ho ita ne'e, labele lori ita-nia naran para atu bá estraga povu. Ida-ne'e. Hatete, imi bele hala'o bá, mas labele haree kuidadu sira. Hanesan balu bá estraga hahán ne'ebé namkari iha rai. Ita lori hahán, ita han mak ita moris. Ne'e la'ós SEATOU mak manda. Manda atu halo ba sira-ne'e. Maibé, SEATOU mós labele simu dehan ha'u mak manda, mós lae. Tenke hatete ba sira. Maibé, ami apoia 100% ba SEATOU nia servisu. Buat balu ke seidauk halo, kontinua halo. Ha'u mós atu hatete katak, sobre dezenvolvimentu, agora de'it uitoan. Estrada sira be reabilitasaun iha Cristo Rei. Estrada sira iha kapitál Dili, to'o munisípiu, to'o postu administrativu sira, suku, aldeia, hala'o daudaun ona. Quelicai ninia estrada mós, agora sira balu telefone mai ha'u dehan hanesan aspal, goren aspal. Dehan kapás loos tiha ona. Husi fali fatin seluk sira hala'o daudaun. Ita haree katak jardín sira-ne'e mós agora furak loos. Ita la'o estrada laran, ita haree ba sorin-sorin, ita haree hanesan ita iha estranjeiru. Komesa daudaun ona, hala'o ona. Tanba foin tinan ida fulan haat, la'ós tinan ida ho balu. Seidauk to'o tinan ida ho balu. I ida fali mós, ita-nia governu hala'o estradas, buat barak, lori mós ita-nia kultura bá aprezenta mós estranjeiru, hatudu katak nonu governu konstitusionál la para de'it iha rai-laran. I ha'u segunda mós ha'u-nia maluk deputadu sira, kompañeirus sira husi governu nian ne'ebé apresia hotu ona, apresia nonu governu nia servisu. Ha'u mós hakarak hatete uitoan de'it, tanba ha'u haree ba minutu sira-ne'e ba mós uitoan ona, ha'u mós atu fó tanba ha'u-nia maluk sira seluk karik sei hakarak. Ita ko'alia Ha'u hatete tan, tanba ne'e ha'u korta tiha balu. Ita ko'alia, iha fulan ikus ne'e, ita haree iha sidade laran, kuaze ke ita haree movimentus, ema ho karreta barak. Até ke sábadu, domingu, nafatin, ita haree movimentasaun, kompara ho governu anteriór. Hanesan ohin ne'e realidade. Ita la'o loraik uitoan, ita la'o iha Dili. Uluk ita la'o iha Dili ne'e hanesan loraik ita sente katak ita ladún gosta. Triste. Tanba movimentu la iha. Mas agora lae. Ita haree diferente. Ita mós haree katak, ho Prezidente da Repúblika, doutór Ramos Horta, hamutuk ho Primeiru-Ministru, tempu ne'ebé agora, ita haree katak emprezáriu sira, emprezáriu husi rai-liur, tama barak atu halo investimentu, lori investimentu, lori osan mai ita-nia rain. Sira hatene katak ita-nia rain iha ona pás ho estabilidade. Hanesan mós ohin hatete katak embaixada balu ke sira mós mai hela ona iha ita-nia rain. Uluk sira lakohi, tanba sá mak sira lakohi, tanba pás, estabilidade seidauk iha. Maibé agora sira brani ona, tanba sira haree katak doutór Ramos Horta hanesan Prezidente da Repúblika, premiadu Nobel na Pás, hamutuk tan ho ita-nia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Sira sente katak forte, forsa, sira bele halo sira-nia negósiu ho di'ak. Ha'u mós, ha'u tama uitoan ona ba ita-nia OJE. Sei iha buat barak mas lalika. Mai ha'u ko'alia fali iha espesialidade, debate espesialidade. Ha'u mós hakarak apresia ba relatóriu paresér Komisaun C nian. Ha'u fó obrigada ba prezidente da Komisaun C, vise-prezidente da Komisaun C, ho ha'u-nia maluk deputadu sira iha Komisaun C, ne'ebé tau ona konsiderasaun ba relatóriu paresér GMPTL ninian. GMPTL ho ninia knaran, Grupu Mulher Parlamentár Timor-Leste. Segundu, ha'u mós apresia ba nonu governu konstitusionál, ne'ebé submete ona iha OJE anu fiskál 2025, hodi responde ba nesesidade povu no nasaun Timor-Leste. Hanesan prezidente ba Grupu Mulheres Parlamentares de Timor-Leste, koñesidu GMPTL, ha'u mós hakarak apresia tanba nonu governu konstitusionál, liuhusi livru volume 8, kona-ba markadores orsamentál, aloka ona orsamentu totál 30,4 milhões, ho markadores de jéneru prinsipál, ho 195,4 milhões ba markadores de jéneru signifikativu. Aproveita momentu oportunu ida-ne'e, hodi manifesta em nome do GMPTL e na qualidade da prezidente, hodi salienta orsamentu alokadu ba programa 980, inkluzaun sosiál, ne'ebé prevista ona iha OJE 2024, ho ninia ezekusaun no previstu iha proposta de lei do OJE para 2025. Iha mós rekomendasaun balu GMPTL atu rekomenda, asegura no implementa iha nonu governu, iha liñas ministeriais. Maibé ida-ne'e sei hela ba debate iha espesialidade. Muito obrigada, Senhora Presidente. Antes de continuar, iha pedidu pontu de orden, señór deputadu Antoninho Doutel. Obrigadu ba tempu. Bondia ba Prezidente, Señór Primeiru-Ministru. Liga ba intervensaun sira ne'ebé obra sira la'o daudaun iha kraik ba estrada sira. Aproveita ida-ne'e ha'u hakarak informa ba Señór Primeiru-Ministru katak estrada ida iha Oe-Dauberek liga ba Alas agora paradu hela fulan ida ho balun. Iha ne'ebé katak MOP la konsege halo diálogu ho kompañia Xina ida ho timoroan iha ne'ebá. No MOP entrega fali projetu ne'e ba lia-na'in sira, ho komunidade sira parte ne'ebá. I depois mós entrega fali ba PAM atu halo servisu ida-ne'e. No agora PAM ho nia ema sira katak estrada ne'e tenke muda fali ba iha dotik maka atu liga ba Alas. Ha'u hanoin ida-ne'e tenke haree didi'ak, aproveita Sua Exelénsia Primeiru-Ministru iha ne'e. Obrigadu. Señór deputadu, ohin devia uza ita-boot nia tempu. Ita-boot uza pontu de orden hodi halo intervensaun. Ne'e ohin observasaun ba rejimentu loos hela. Tuir kedas, señór deputadu Antoninho Bianco. Dala uluk agradese Maromak tanba nia sei fó biit no moris ne'e atu hatutan luta eróis no mártires sira ninia luta liuhusi Fretilin iha fatin lulik ida-ne'e. Ha'u-nia respeitu ba eróis no mártires sira, respeitu ba na'i-ulun sira ne'ebé ke iha ne'e no mós iha liur akompaña, povu hotu-hotu, espesiál Primeiru-Ministru ne'ebé reprezenta governu atu aprezenta orsamentu. Prezidente ho komponente meza maluk sira, ha'u-nia saudasoens revolusionáriu ba imi hotu tanba ita konta. Ita la'ós gaba malu, maibé ita tenke hatuur sasán sira ho dadus balu. Ha'u hanoin ema labele nega malu buat ne'ebé ke ita halo, ema seluk halo. Kualkér governu iha devér atu buka osan, atu uza osan hodi serví nasaun ne'e. Ho devér ida-ne'e maka primeiru governu, primeira lejizlatura ne'ebé akontese, la halo buat barak. Harii sistema Estadu, órgaun soberanu oinsá mak bele funsiona, ho Konstituisaun no lei. I oinsá maka kapasidade mobiliza fontes finansiamentu, konsidera parseiru dezenvolvimentu iha rai-liur, i konsege 500 milhões dólar amerikanu, ke dehan tenke uza para atu serví povu ne'e 5 anos, i depois buka imi bele buka osan mesak. I servisu ida-ne'e ho rezultadu, antes de mandatu hotu, ita kria duni fundu petróleu. Fundu ne'e, ou dehan soberanu, fundu soberanu, ita kria lei ida ke ho konsensus iha rai no fatin lulik ida-ne'e. Noruega Plus sistema. Hodi ida-ne'e maka ita hala'o servisu husi governu ba governu, to'o nonu governu agora ne'e. Klaru katak devér governu atu hatán preokupasaun povu, preokupasaun reprezentante povu, ba interese rai lulik ida-ne'e. Hanesan Fretilin, iha esperiénsia situasaun difisil, hamutuk ho prezidente naquele tempo, agora hanesan primeiru-ministru. Lori prosesu ida ke la fasil, maibé ohin loron ita to'o ohin loron. Demokrasia buras i kualidade de vez em quando. Ita hakarak demokrasia atu hametin unidade ka ita halo demokrasia atu fahe malu? Iha ezemplu barbarak iha ita-nia moris, hanesan referénsia ba ita. Rai sorin-sorin fó ezemplu, ita mós ezemplu. Tanba ne'e mak to'o ona tempu promove demokrasia, hodi hametin, haburas Estadu ba ita hotu nia interese no jerasaun kontinuadór sira. Situasaun difisil ne'e ohin loron ita atu tama ona situasaun difisil. Maibé, pelumenus, Fretilin lidera duni 5 anos Depois tuirmai, Primeiru-Ministru atuál lidera. Fretilin halo, balu dehan ai-toon ka halo duni. Balu dehan viabiliza, halo duni. Tanba interese povu nian. Programa di'ak ka la di'ak, maibé halo. Tanba ne'e maka ohin sei preokupa duni. Tanba fundu ne'ebé ita kria dehan fundu soberanu. Ohin loron ita kestiona. I Primeiru-Ministru atuál konsidera katak situasaun ne'e la'ós fasil. Ami mós dehan situasaun la fasil. Desde uluk i agora situasaun la fasil. Tanba situasaun la fasil ne'e, maka ita tenke haree diskusaun espesialidade, depois ita haree diskusaun iha jeneralidade, husi prinsípiu ida ha'u haree, husi aspetu estrutura nian ne'e, ha'u haree Primeiru-Ministru mós dala ruma, intervensaun deputadu sira balu dehan todan duni. Todan tanba estrutura ne'e, ita bele dehan, primeiru osan boot liu iha TP ne'e, la'ós Timor Plaza. Transferénsia públika. Totál 758 milhões, 331 mil, 679. Segundu estrutura boot liu, maka saláriu vensimentu. 490 milhões, 360 mil, 836. Tuirmai mak kapitál dezenvolvimentu, 439 milhões, 810 mil, 755. Bens e serviços, 414 milhões, 905 mil, 798. Kapitál menór, 22 milhões, 566 mil, 932. Milhões sira-ne'e tanba fundu petrolíferu. Reseita doméstika hira de'it, balansu la iha. 258 milhões e 600 tal. Reseitas doméstikas ne'e mós balu mós tanba parte fundu, ema dehan parte setór públiku, osan gasta ne'e mak tama. Agora pergunta ba ita. Ita be ohin hetan 250 milhões ne'e durante tinan 22. Foin mak ita hetan. 22, depois de restaurasaun, ita foin mak iha kapasidade 258,6 milhões. Karik aban-bainrua atu to'o hira, ita bele to'o tinan hira tan, atu hetan tan, para atu asegura saláriu vensimentu. Ne'e preokupante. Tanba ne'e ha'u hanoin tempu ona para ita hanoin katak halo nu'usá mak estrutura orsamentu ne'ebé ke di'ak ba rai ida-ne'e atu asegura. Se ita hasai tiha osan bilhões, balu dehan 19 bilhões, balu dehan 20 bilhões, bilhões. Ema sei kiak 44,4%. Entaun, liña polítika dezenvolvimentu mak la loos ka, ou halo sá? Se osan maka bilhões sai, 44,4% sei kiak, ne'e halo sá? Ha'u hanoin iha dadus dehan 27% timoroan sei hamlaha. Husi. Ita tenke husu ba ita-nia an hotu, i liuliu halo reflesaun ba ita hotu. Tanba ne'e mak ha'u la'ós mai atu dehan gaba sé, gaba sé, mas realidade mak ne'e. Hodi hanoin ida-ne'e, Primeiru-Ministru, será que estrutura orsamentu ida ohin ha'u temi ne'e posivel halo redusaun ka lae? Ne'e ita ko'alia ba iha espesialidade. Tanba ita hotu preokupa. La'ós ohin ne'e ita halo kresimentu ekonómiku, kresimentu ekonómiku ne'ebé ke ita akontese ne'e, ne'e setór públiku, ne'e osan ne'e rasik maka halo krese. Sein setór públiku ho osan ne'e la iha kresimentu ekonómiku. Ho hirak ne'e ita bele dehan, tempu ona ka lae, se situasaun difisil uluk, ita hanoin ida, ko'alia ida, i halo buat ruma bele akontese. Mas ohin loron, ita la hatene serteza ka la serteza, maibé ema hotu konsensu dehan, Great Sunrise tenke mai. Ne'e la iha ema ida nian, nein partidu CNRT nian, nein Fretilin nian. É tudo de povo, é ita hotu, ema hotu. Tanba ne'e labele ha'u mak bele, ida-ne'e labele, la'ós. Ne'e Estadu ne'e nia. Tanba Great Sunrise liga ho Tratadu Fronteira Marítima. Ita kesi malu ho ita-nia viziñu, dehan tenke konsensus. Konsensus iha ne'e buat la'ós fasil. Agora, será que ita bele konvense maluk sira para atu konsensus? Ha'u hanoin bele. Naran katak ita hamutuk katak ita buka tenke iha konsensus para atu bele konvense ema sira liur. Se la iha konsensus entre si, difisil. Tanba nune'e, ha'u dehan nune'e, ita-boot sira balu la hatene. Tanba 30 Austrália, 70 Austrália. 70% hosi ita. Kuandu mai ita. Akordu dehan 20 ba Austrália, 80% ba ita, kadoras mai ita. Maibé regra seluk tenke konsensu. Konsensu só sé, konsensu Austrália. Ne'e regras. Tanba ne'e, ha'u ko'alia hanoin ba futuru. Hanoin ba Estadu. Ha'u la ko'alia hanesan be ema sira atu hanoin ba pozisaun, lae. Tanba ne'e tempu ona atu haree fali orsamentu, estrutura ida boot ida, ida-ne'e bele la asegura. Tanba previzaun, mais tardar lalais liu 7 anos, tinan 7. Se lae, tinan 10, mak Great Sunrise ita bele hahú esplora. Se hanesan ne'e, ita bele to'o iha ne'ebá. Ha'u hanoin ida-ne'e maka trabalho da casa ba ita hotu. Husi uluk kedas mak hatete, unidade, asaun, progresu. Sem unidade, sem asaun. Sem asaun, iha progresu la iha. Se ita-boot sira dehan la iha osan uluk oitavu governu la halo, maibé uma kbiit-laek barak maka iha. Maibé ikus-ikus ne'e ema kbiit-laek ninia uma sobu hotu, ló la fó ida. Ida-ne'e maka halo ema tanis no susar. Ha'u hanoin Primeiru-Ministru tenke tau matan, membru governu sira ne'ebé ke la loos, tenke dada nia tiduk. Tanba serví ba povu, la halo terus, la halo susar ba povu. Obrigadu barak, Na'i Maromak haraik kbiit mai ita hotu, atu hateke ba futuru ho lia loos no hahalok loos. Amen. Distintus deputadus, haree ba kuadru, CNRT sei iha 66 minutos, Fretilin 0, PD 4 minutos 29 segundos, KHUNTO 0, PLP 2 segundos. Tanba restu do tempo ainda está aqui atrás, ne'ebé lalika husu malu 66. Ne'ebé tuirmai, iha tan bancada da Fretilin ainda tem dois deputados, mas o tempo acabou, a não ser que CNRT queira dar. Ne'ebé ha'u bolu, espera, não resmungue. De seguida, ha'u bolu señora deputada Cedeliza Faria dos Santos. Muito obrigada, señora Prezidente. Ha'u-nia bondia no respeitu dala ida tan ba ita-boot, kompozisaun da meza, Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru, Governu, deputadus no ba ita hotu de'it povu, liuliu mak povu doben Timor-Leste sira akompaña hela liuhusi transmisaun direta. Ohin ita tama ona ba loron ikus iha ita-nia diskusaun no votasaun ba OJE 2025 iha jeneralidade. Tuir loos ha'u mós lakohi halo ona intervensaun tanba loron tutuir malu ne'e halo hela de'it intervensaun. Maibé tanba asuntu ne'e halai liu ba Orsamentu Jerál Estadu no faz parte husi Komisaun C, ne'ebé mak ami iha dadus ne'ebé mak kompletu, hakarak ka lakohi ha'u mós hakarak kontinua fó hanoin ba ita dadus sira ne'ebé mak ami hakerek ona iha Komisaun C nia paresér, tanba ami rona iha média, rona iha parte barak hatete katak ita-nia orsamentu 2025 ne'e la pró ba povu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin favór ida ita rona didi'ak mai. Iha ami-nia relatóriu paresér, ha'u fiar katak barak la lee ida. Ida-ne'ebá ita aloka orsamentu maka'as ba iha asuntus ekonómiku nian ho 693,9 milhões. Orsamentu ne'e, orsamentu boot ida, ne'ebé mak ita hotu hatene katak ita-nia liuliu mós husi Ministériu Koordenadór dos Asuntus Ekonómiku, Turizmu no Ambiente no Komérsiu i Indústria, ida-ne'e orsamentu sira-ne'e koloka tama iha ministériu ida-ne'e, inklui mós orsamentu ne'ebé mak ita tau iha investimentu i diversifikasaun ekonómiku, ho ninia persentajen ida 38%, ne'ebé mak reforsa ita atu halo ita ninia diversifikasaun ekonómiku hodi redús ita-nia dependénsia ba iha ita-nia petrolíferu. Ida-ne'e ita dehan katak se ita-nia ekonomia ne'e la'o, tanba iha ministériu ida-ne'e, ministériu seluk mak faz parte, mak ita hanesan Ministériu da Agrikultura mós iha ne'ebá. Agora, se ita tau osan ba agrikultura, ita halo kria buat barak, kuda ita ninia hare, hanesan ohin Primeiru-Ministru dehan halo produsaun ba ita-nia jus ou ai-fuan sira-ne'e, ita hakiak animais, sé mak hodi sai benefisiáriu ba orsamentu ne'ebé mak ita tau iha ida-ne'e? Klaru, ita-nia povu. Tanba ne'e mak ita tau osan boot iha parte ida-ne'e. Ami haree mós ba desentralizasaun i administrasaun de podér lokál ne'ebé mak ita tau mós osan lubuk ida iha ne'ebá. Ami haree, ami-nia kalkulasaun ne'e 29% ne'ebé mak demonstra persentajen ida boot. Ita hotu-hotu favór ida akompaña tanba iha OJE 2025 ita tau ona osan ba PNDS ne'e ita muda ona ba iha munisípiu. Ne'e mak ita kompara orsamentu ba munisípiu sira-ne'e sa'e hotu kedas. Só orsamentu ba administrasaun sentrál mak redús tanba impaktu mós husi orsamentu ida-ne'e. Agora, orsamentu ne'ebé mak ita tau ba munisípiu ne'ebá ne'e, sé mak sai hanesan benefísiu ba orsamentu ita? Klaru ke povu. Orsamentu ne'e nia sei la halai iha nasionál, nia bá ona munisípiu sira hotu. Governu ida-ne'e komprometidu para atu hala'o servisu desentralizasaun no administrasaun podér lokál. Ida-ne'e benefísiu ba ita-nia povu sira. Ne'e mak ha'u la hatene ida sukat ne'e sukat ida oinsá nian. Orsamentu ne'e mós tau ba kultura i patrimóniu. Ho ninia ita espera katak nia iha kresimentu 41%. Ida-ne'e saida, ita-nia kultura, kuandu la'o dehan kultura ne'e sé nian? Timor nian. Ezemplu ida mak ha'u loroloron tau tais ne'e kultura Timor nian. Ida-ne'e, ita tau mós orsamentu hodi promove patrimóniu Estadu nian. Ida-ne'e sé mak benefísiu? Povu mak benefísiu. Agora ita dehan mós, ami nota mós iha ne'e katak ita tau osan ba dezenvolvimentu rurál i urbanu. Ami apresia mós ba ita-nia segundu vise-primeiru-ministru, ba ita-boot nia programa ida ne'ebé mak tau osan uma dignu ba povu. Ida-ne'e benefísiu ba sé? Ita-nia povu sira. Uluk ita tau uma kbiit-laek. Liafuan ida-ne'e ita diskrimina ita-nia povu sira. Ita hanoin katak ita-nia povu sira ne'e mak ida kbiit-laek, kbiit-laek ne'e mak ita halo uma ba sira. Maibé ho linguajen foun ida ne'ebé mak nonu governu halo liuhusi ita-nia Ministériu Dezenvolvimentu Rurál i Urbanu, uma dignu, signifika ita foti ita-nia dignidade, ita-nia povu nian. Sira merese iha uma ida dignu ba sira. La'ós tanba sira kbiit-laek. Maibé tanba sira timoroan. Sira kontribui sira-nia vida ba funu ne'e. Ne'ebé ita la'ós tanba dehan nia kbiit-laek be ó fó, ó tenke fó uma ida ho dignu. Horisehik mós kestiona dehan nia presu ne'e sá. Klaru, tanba ita halo ho kondisaun ida ne'ebé mak di'ak. Ha'u rona informasaun katak kuartu ne'e la'ós kuartu ida rua hanesan uma kbiit-laek ida be. Ami halo beibeik fiskalizasaun ba ida-ne'ebá. Dapur mós la iha. Povu te'in ne'e iha hela de'it be, iha hela be fatin ne'ebé mak livre ne'e udan kona, hariis-fatin kada vez tenke halo mesak. Entaun ida-ne'e ita tenke apresia. Sé mak sai benefisiáriu? Timoroan sira, povu sira, liuliu sira ne'ebé mak iha hela iha área rurais ne'ebá. Ami nota mós ita dehan edukasaun. Be edukasaun ne'e sé nia oan mak eskola iha edukasaun? Timoroan nia oan sira mak eskola iha edukasaun. Ita tau ba be FDCH. Sé nia oan, sé povu nia oan duni mak hetan benefísiu husi orsamentu ne'ebé mak ita koloka ba ida-ne'ebá. Ami haree mós nonu governu komesa tau osan ba apoiu ba universitáriu privadu sira, la'ós de'it UNTL mak merese atu hetan subsídiu, maibé universidade privadu sira mós bele hetan, sente orsamentu ida ne'ebé katak ne'e mak governu tau ba sira. Ida-ne'e sé mak sai benefisiáriu? Povu mak sai benefisiáriu. Ne'ebé, ha'u haree ami nota mós katak liuhusi Ministériu Transporte Komunikasaun komesa tau osan iha aeroportu. Aeroportu ne'e para mós bele hatuur hasa'e ita-nia oin, wainhira ema mai karik, ita ema dehan pelumenus depois de 25 anos, ita-nia referendu, ita iha aeroportu ida. Ami nota mós iha dezenvolvimentu ba rekursu petrolíferu nian no minerais, ita tau mós osan kuaze aumentu 176% iha ne'ebá. Ida-ne'e mak ha'u dehan, kuandu dehan fali ita la tau osan, inklui mós estudus téknikus sobre rekursus minerais nian. Ne'ebé mak ita-nia Primeiru-Ministru ninia linguajen ida horisehik, Exelénsia nian ne'e, fó fiar ba ita, katak maske nia iha governu, ou nia la iha governu, mina-rai ne'e, ita sei kadoras ne'e, ita sei dada duni. Ita apresia ba ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u hakarak hatete, em termos de númeru, ita tenke ko'alia. Orsamentu ne'e ita tau hela ne'ebá, sé mak sai benefisiáriu. Inklui mós orsamentu ba idozu sira. Ita haree katak idozu sira ne'e, governu hasa'e ona osan. Uluk iha montante hira, agora ita sa'e to'o 85, idade 85 ba leten ne'e, sira hetan kuaze 100 dólar. Ida-ne'e tau osan ba veteranu sira, ita-nia veteranu sira mak sai benefisiáriu ba. Ita lalika ko'alia de'it transferénsias boot, maibé transferénsias boot ne'e tanba iha duni lei, lei mak fó dalan, ita aprova duni lei ne'e iha ne'e. Tanba ne'e mak ita tenke tau osan ba transferénsias públika, liuhusi veteranu sira. Ida-ne'e mak ha'u hakarak ko'alia em termos de númeru ne'e para ita labele dehan fali orsamentu ne'e la pró fali povu ne'e, entaun pró fali sé ba. Ida-ne'e ita tenke responde wainhira ita preokupa ne'e dehan orsamentu ne'e pró fali ida-ne'e, ida-ne'e, ida-ne'ebá. Agora, kona-ba ezekusaun, maske ita-nia Primeiru-Ministru hatete ona katak to'o fin ita bele atinje to'o 86%, maibé ema barak mak kontinua kestiona kona-ba ida-ne'e. Agora, ita halo orsamentu ne'e por programa. Hakarak ka lakohi ida ita bá duni ne'e, ita bahasa dehan ita kezar ne'e, ne'e mak ninia programa sira-ne'e bele realiza ka lae. Tanba ami nota iha programa barak maka governu ne'e realiza. Tanba se ita dehan ita tuir dehan halai de'it númeru, deputadu sira balu mós dehan, oh, fahe de'it projetu ba malu hodi haburas de'it korrupsaun. Se hakarak korrupsaun de'it gasta de'it ona. Halo projetu tun, projetu sa'e, gasta de'it ona para ezekusaun sa'e de'it ona. Maibé hanesan ohin ita-nia, ohin deputada balu dehan, Primeiru-Ministru dehan, gasta osan tuir nesesidade, ne'e la'ós gasta arbiru de'it. Ida-ne'e mak loos. Tanba ita hakarak gasta arbiru de'it, ba kontribui ba korrupsaun ne'e fasil hela, ohin ita hotu kedas ne'e ba viajen estranjeiru to'o mós ne'e mai, ninia ezekusaun ne'e sa'e kedas to'o ona be 80, 90%. Maibé, ami husu nafatin ba governu atu mantein sistema ida-ne'e, ita halo orsamentu por programa, ita gasta mós tuir programa. Buat barak mak ita atinje ona. Ami fó hanoin mós ne'e katak asaun sira ne'ebé maka ita ninia toponímia halo, tuir ami-nian haree katak ida-ne'e mós di'ak. Tanba ne'e kontribui mós ba ita-nia programa ne'e ita bolu protesaun ba ambiente. Tanba se ita la halo sasán sira-ne'e iha Dili, kuandu mosu inundasoens barbarak hanesan tinan hira liubá, entaun ita-nia povu mós maka bele hetan sofre, sai mós vítima ba ita ninia hahalok rasik. Tanba ne'e maka orsamentu ne'ebé mós tau iha protesaun ba ambiente nian, ita presiza atu fó apoiu tomak. I ha'u mós hakarak apresia ba governu ne'ebé maka kontinua halo ona kooperasaun internasionál sira. Ami akompaña iha Exelénsia Primeiru-Ministru nia vizita ba rai-liur, ne'ebé maka ohin horisehik dehan balu-balu dehan ba ekipa boot ida, ha'u hanoin katak ekipa ne'e ladún boot ida. Ekipa ne'e natoon hela, mas ha'u só apresia tanba saida. Liuhusi vizita ne'ebé mak Sua Exelénsia sira halo ba estranjeiru, ita-nia nasaun, Portugal, garante ona fó ona apoiu orsamentu ho totál 75 milhões durante governasaun ida-ne'e. Ida-ne'e katak ita la'ós milhões. Ida-ne'e signifika katak ita la'ós bá gasta osan arbiru de'it. Ha'u mós apresia tanba depois fila husi Exelénsia nia vizita ne'e, Exelénsia mós liu husi ita-nia nasaun viziñu Indonézia, hodi partisipa iha tomada de posse Prezidente da Repúblika Prabowo nian, hatudu ema simu ho buat ida ke ne'ebé luar biasa. Ne'e mak ami agradese ba ita-boot, tanba ita bele mantein nafatin ita-nia relasaun di'ak entre ita nasaun Indonézia, ho mós prezidente atuál, señór Prabowo nian. I ami mós nota katak, em termos de relasaun internasionál, ita-nia, ami akompaña katak liuhusi negosiasaun ita-nia primeiru vise-primeiru-ministru, ne'ebé mak bá iha Malázia mós, primeiru-ministru Malázia nian hatene hatete ona katak nia sei fó apoiu tomak ba iha ita ninia Timor-Leste hodi adere ba ASEAN, inklui mós ami akompaña iha notísia ita-nia Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru ninia viajen ba iha Singapura. Singapura mak ne'ebé mak ita hatene katak nasaun ida ne'ebé mak toos liu, ladún hakarak ita adere ba Ázia, maibé liuhusi servisu ne'ebé mak ita-nia vise-primeiru-ministru hatudu ona, ita haree Singapura mós to'o agora komesa hatene ona, hakarak ona atu halo apoiu ba ita-nia adere ba Ázia, ita hanesan ne'e mós liuhusi servisu negósiu estranjeiru sira. Ami mós nota wainhira ami kuandu partisipa iha reuniaun baruk ne'ebé mak ita-nia korpu diplomátiku sira ne'ebé mak partisipa, sira sempre apresia ba ita tanba ita adere ona ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Sira fó apresia tebes, maske ita hatene katak servisu ne'e komesa husi governu anteriores, maibé oitavu governu ne'ebé mak foin tinan ida resin de'it ita konsege aprova ona. Ida-ne'e saida mak ita. Ha'u hanoin karik CNRT nia tempu sei barak, karik ladún. I hanesan mós deputada ne'ebé maka responsavel ba área finansas, ha'u baibain ha'u hakarak hatudu dadus de'it, liuliu kona-ba ró Haksolok nian, tanba ohin deputadu balu hatete dehan Primeiru-Ministru mak tenke responde, maibé lei, ita-nia Konstituisaun fó dalan ba ita husi ita-nia papél ida fiskalizasaun ne'e, ita mós iha direitu atu akompaña despeza ne'ebé mak governu halo. Tanba ne'e mak ha'u hakarak fó sai de'it dadus ne'e, karik ha'u sala bele korrije. Orsamentu ne'ebé mak ita aprova ba ró Haksolok, inísiu ne'e ho 17,1 bilhões, ne'ebé maka kompañia, milhões, 17,1 milhões, ne'ebé mak kompañia Atlantic Eagle iha tinan 2014. Maibé iha Orsamentu Jerál do Estadu 2021, governu aumenta osan no halo aprovasaun aloka 14 milhões hodi finaliza ita-nia ró Haksolok ida-ne'e. Maibé teki-teki orsamentu ida-ne'e aloka fila fali ba sosa asoens ba estaleiro naval do Mondego iha Portugal. Agora ita tau tiha osan ne'e ba halo kompra ba ró, maibé ita ba halo fali investimentu iha estranjeiru. 14 milhões ida-ne'e. Ida-ne'e mak dadus. I iha proposta OJE 2023, husu tan aumentu 3,5 milhões de dólares. Totál orsamentu gasta ba ró Haksolok, inklui hotu buat sira ohin ami hatete ne'e, ita kuaze atinje 34,7 milhões. Agora, ohin deputadu sira balu dehan hakarak finaliza tenke tau tan osan. Tau tan osan husi ida ne'ebé ba? Ne'e ita atu aumenta to'o hira? Orsamentu ida-ne'e de'it ita bele hola ró rua ka tolu, tolu tiha ona karik. Agora ró ida-ne'e mós kondisaun ita la hatene halo sá. Di'ak hela ka, estraga tiha ona ka, dodok tiha ona ka, ba ita tau tan osan ba halo sá? Ne'ebé ami husu ba nonu governu, ida pedidu husi deputadu sira atu tau osan ne'e, favór ida ita haree didi'ak tiha lai. I ami nota mós katak aumentu 3,7 de dólares iha 2023 ne'e, tuir loloos ne'e tau ba halo formasaun da tripulasaun ba embarkasaun ró Haksolok nian, tau mós ba konstrusaun de pontes de alterasaun ba ne'ebé mak tau ba liuhusi empreza be advokasia nian, Atlantic Shipping Building ne'ebé maka ita hatene katak kompañia ida-ne'e mós bankrota tiha ona karik se ha'u la sala. Se não me engano, kompañia ida-ne'e mak bankrota tiha ona. I fó hanoin dala ida tan ikus liu, ami lee mós iha relatóriu auditoria Câmara de Contas nian, ba RAEOA iha 2016, 2017, 2018, hatudu katak konstrusaun feri Haksolok ho empreza Atlantic Shipping Building iha Figueira da Foz, Portugal nian ne'e, kontratu inisiál 17,3 milhões, hanesan ohin ha'u hatete iha 2024, sa'e ba 24,5, ne'e tanba seidauk inklui 2021, 2023, nian 2020, 2018, posibilidade ne'e atu hakarak aumenta tan. Ida-ne'e relatóriu ne'ebé mak Câmara de Contas nian, ha'u husu ita bele bá loke fila fali relatóriu Câmara de Contas nian ne'e, hakerek klaru hela iha ne'ebá. Tuir loos ita lakohi ko'alia. Maibé tanba deputada ida-ne'e foti de'it, obriga de'it Primeiru-Ministru mak tenke ko'alia, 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 ne'e mak ha'u hanoin katak ami hanesan Komisaun C, liuliu ne'ebé mak trata ba asuntu, ami-nia papél hanesan fiskalizasaun, fiskalizadór, ami iha dadus, la iha sala ida, ami fahe mós ba ita-nia povu sira, ita atu akompaña hamutuk de'it, ita lalika dun malu ida-ne'e ka. Ha'u hanoin husi ha'u mak ne'e de'it ka, tanba ohin loron ikus ita sei tama ba votasaun, hanesan prezidente Komisaun C, ne'ebé mak trata ba asuntu finansas públika, OJE nian, ha'u husu favór ida, la'ós ami 37 pessoas de'it mak fó votus a favór, se bele bankada opozisaun sira mós fó votus a favór ba. Tanba ita preokupa orsamentu ne'e ba povu, se orsamentu ne'e ba povu, se bele 65 pessoas ne'e ita vota a favór. Foti kartaun verde hotu. Muito obrigada. Distintus deputadus, iha rejistu barak loos, maibé iha pedidu pontu de orden rua. Ou ita bá lai break? Ainda querem break? Não, 11h44, se lae orsida ita bá almosu la di'ak, tanba ita-nia kabun bosu hela. Ne'e para Entaun, ha'u fó pontu de orden tolu, ita bá break, depois ita fila fali, tá bem? Señór Deputadu José da Cruz, pontu de orden, 1 minutu. Obrigadu, Prezidente. Ha'u gosta ita-boot respeita rejimentu hanesan ne'e. Sin, ha'u hakarak hatán de'it deputada Cedeliza nu'udar prezidente ba Komisaun C nian. Ne'ebé ohin hatete katak dehan katak uma UKL ne'ebé mak konstrui iha períodu governasaun oitava governu, dehan katak la iha fali dapur. Ha'u hanoin, ita tenke onestu iha ne'e. Tanba ita labele uza antena para atu lohi povu. Uma UKL ne'e iha kategoria rua. Ne'ebé mak ita hotu halo fiskalizasaun iha ne'ebá. Tanba saida mak dehan fali la iha be dapur iha ne'ebá. Até konstrusaun ne'e fó duni ba povu ki'ik sira mak halo konstrusaun. I osan ne'e hela duni iha povu nia liman. I até iha jestaun ida ke di'ak bele iha mós fornitura ba komunidade nia uma ne'e rasik. Kompara ho uma dignu ida agora foin temi, foin promete, ema seidauk sente. Ha'u hanoin ida-ne'e iróniku uitoan. Obrigadu barak, Prezidente. Iha pedidu pontu de orden ida tan, Señora Deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Muito obrigada, Señora Prezidente. Dadus tenke rebate ho dadus. Ha'u horisehik ha'u rona Primeiru-Ministru ko'alia ba aeroportu ne'e, kansela empréstimu aeroportu. I iha livru relatóriu pájina 90 ne'e ko'alia kona o projeto está em suspensão para a decisão final do governo. Ohin, osan ne'e mak tau ne'e, ba tau administrasaun de'it. Ohin, Prezidente Komisaun C ko'alia fali dehan, ita tenke halo ne'e aeroportu tanba ne'e be imajen ne'e di'ak mai ita-nia país. Ami konkorda atu halo. Maibé governu dehan uma suspensaun. I Primeiru-Ministru sei ko'alia kona-ba ami sei kansela empréstimu ne'e, tanba ita sei haree estudu sira-ne'e hotu. Agora, ida ne'ebé mak loos, se Primeiru-Ministru ko'alia ne'e mak loos ka, Prezidente Komisaun ko'alia mak loos. Ne'ebé ami la ko'alia buat barak, dadus rebate dadus. Muito obrigada. Tuirmai, Señór Deputadu Antoninho Bianco, 1 minutu. Obrigadu. Ha'u atu hatete ida-ne'e tanba desizaun Konsellu Ministru de 16 de agosto, hatete dehan kontinua. I ha'u hanoin ministru no prezidente Konsellu Ministru maka halo konferénsia de imprensa. Ne'e dadus, ne'e realidade. Prontu, ne'e hanesan dehan katak be dadus ou informasaun ne'e Konsellu Ministru nian. Mas ikus ha'u hakarak hatete de'it ne'e, Prezidente, se ema ruma hatete ema nia inan ka ema nia família uma laran debate ne'e hasai tiha. Tanba parlamentu ne'e atu dignifika ema hotu-hotu. Se deputadu ida, deputadu mak hatete ema nia família ne'e haruka hasai tiha. Ne'e mak ha'u defende. Ha'u lakohi aseita ema ne'ebé ke ibun ladún di'ak ne'e, atu bele halo fo'er-fo'er parlamentu ne'e. Obrigadu. Prezidente, dala ida tan ha'u fó hanoin, i prezidente mós labele hakat halai sai fali hosi meza. Ne'e dignifika parlamentu ne'e. Ne'e ha'u fó hanoin ne'e, tanba ita-boot prezidente, la'ós naran Fernanda Lay. Ha'u mós bele la atura ita-boot sira hakilar malu, ha'u tuur iha ne'e rona. Ne'e ka? Ne'ebé ita-nia atitude mak provoka ha'u atu hamriik, ha'u la walk out. La la'o sai. Ha'u anunsia ita break 5 minutos, deputadu sira malirin tiha para ita ko'alia ba malu. Hakilar malu hanesan merkadu, não. Aos berros, com birras, não resolve o problema do povo. O distinto representante tem que ter distinta atitude. Dala ida tan. Ne'ebé ita-boot la rona tanba ita hakilar malu. Média mós la rona, ne'e mak ohin deputada Cedeliza korrije, deputada Maria Teresa korrije. Hah? Ho deputadu seluk tan ha'u la temi ida-ida. Ne'ebé ha'u hanoin loos hela. Uluk dirije hanesan ne'e loos hela. Agora ko ita levanta problemas. Porquê? Ha'u sei fó tuir tan mai pontu de orden, sei iha loos barbarak ne'e. Ainda tem dois deputados, mais três, quatro, cinco, seis, sete deputados para fazer intervenções, mas ainda mais esgota ona. Esgota ona, ita devia para ona, maibé komu sei hakarak ko'alia. Ok, ha'u fó pontu de orden. Antes de ita bá han, be ita ha'u hamlaha di'ak liu. Tuirmai, señora deputada Cedeliza Faria dos Santos, pontu de orden, 1 minutu. Obrigada, Prezidente. Primeiru, ha'u dehan ita-boot lidera meza ne'e loos hela, ne'ebé kontinua de'it, Prezidente. Bazeia hela ba giaun. Segundu, ha'u dehan hanesan ne'e, deputadu ida ohin ami Komisaun C, ami foin daudauk mak bá halo fiskalizasaun iha Viqueque. Iha UKL ida be naran Place ne'e, ami hanoin dehan UKL ida Place ne'e, ne'e mak buat hotu-hotu kompletu. Maibé UKL ida Place ne'e, ha'u hanoin vise-prezidente iha leten ne'ebá dook ulun hela konkorda ho ha'u. Ida-ne'e mak la iha fali dapur iha ne'ebá. Ne'ebé ita-nia populasaun sira te'in hela iha liur. Favór ida imi hakarak ha'u hatudu foto, karik ha'u hatudu hela foto iha oin ita hodi haree. Ida-ne'e mak realidade, ita lalika pontu de orden, pontu de orden ida. Segundu, distinta deputada Nina Rangel, favór ida ita-boot loke iha paresér ita-nia, ita mak aprova relatóriu paresér ne'e, pájina 18. Pájina 18 ne'e hatete kedas ne'e, setores com maior crescimento ne'e, primeiru mak aeroportu. Ita haree ba livru infraestrutura, lista de be projetu ne'e, aeroportu iha laran. Ne'ebé loos aeroportu ne'e agora ohin 2025 aeroportu ne'e sa'e hotu kedas ba leten faseadamente. Importante mak programa ne'e ita tau iha ne'ebá. O livru orsamentu. Tuirmai, pontu de orden. Oh my God. Senhores distintos deputados, ha'u husu favór ida, pontu de orden hatán malu tempu hotu ona ne'e. Ha'u tuir loloos esgota ona, ita bá intervalu. Ha'u husu deskulpa, mas se pontu de orden funsiona nafatin, ita la efetivu. Ne'ebé ha'u husu ita intervalu, ita intervalu tiha lai, se ne'e tiha mai ba malirin uitoan mak ita ko'alia fali, se lae ita ulun fatuk moras. Ne'ebé distintus deputadus, 15 minutos depois, ita fila mai, hemu tiha bee malirin, ita entende malu, ita bele ko'alia. Ne'ebé, ha'u agradese tebes, dala ida tan ita deskansa. Parlamentu Nasionál de pontu de orden. Distintus deputadus, sei iha pontu de orden rua tan, por favór, parem com ponto de ordem. Ya. Ne'ebé ha'u sei fó tan, tanba sei iha lista lubuk ida husi deputadus CNRT. Ne'ebé ha'u fó ba deputada Virginia Anabelo. Ainda quer falar ou não? Obrigada, Prezidente. Ha'u hanoin, asuntus lubuk ida ne'ebé kolega sira levanta, ita hotu preokupa, ha'u hanoin se bele komu tempu husi bankada lubuk ida mak la iha ona, talvés ita bele para iha ida-ne'e, fó oportunidade ba governu, liuliu ba Primeiru-Ministru, atu responde ka fó klarifikasaun balu, liga ba saida mak ohin kolegas deputadu sira preokupa. Ida-ne'e de'it, Señora Prezidente. Obrigada. Entaun, prontu. Entaun, hudun hanesan ne'e, ita taka ona intervensoens, ha'u fó kedas tempu ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu responde, mas iha bankada balu ke sei mamuk, mas la iha buat ida, ita iha quórum, ne'ebé tempu ita-boot nian, Señór Primeiru-Ministru. Obrigadu, Señora Prezidente. Distintus deputadus sira, membrus do governu. Deskulpa. Husu deskulpa, tanba iha liur ne'ebá manas, tama mai ho malirin ne'e maka. Sin, agradese tebetebes ba intervensoens husi deputadu sira hotu. Atu iha buat barak ne'ebé atu ko'alia karik, di'ak liu rai ba espesialidade kada ministériu ida maka sei hatán. Maibé atu dehan de'it katak ohin balun temi tiha ona, governu antes de inisia nia funsoens, nia sei hatama no aprova nia planu ba tinan 5. Tanba ne'e maka ha'u sente katak deputadu sira, liuliu husi opozisaun, iha preokupasaun tebes kona-ba tenke halo kedas, halo kedas, halo kedas, iha kada tinan ida. Entaun ha'u atu dehan karik, povu hili mai atu korrije de'it irregularidades iha jestaun finansas públikas. Ida-ne'e mak ha'u temi, ha'u la temi dehan oitavu governu la halo buat ida. Halo buat barak ne'ebé ami para hela. Mas povu mak hili, povu mak deside. Jestaun finansas públikas ida ne'ebé, kuandu ita temi dehan Orsamentu Jerál do Estadu ne'e anuál, hahú husi 1 de janeiro to'o 31 de dezembro, se iha 31 de dezembro maka dólar ida sei sobra tenke fila ba kofre de Estadu, ida-ne'e maka la funsiona tiha. I Orsamentu do Estadu jere ho prinsípiu orsamentu por programa, ne'ebé mai mosu fali grandes opsoens do planu ne'e maka halo ami preokupadu uitoan ne'e maka mai hadi'a tiha, hatama fali sistema ida ne'ebé uluk aat hela, mas ita bele dehan katak pelumenus responde ba nesesidades uzu do fundu de petróleu ne'e. Tanba ne'e maka ha'u la iha buat barak, ha'u agradese tebes krítika hotu-hotu ne'ebé iha, hodi ami bele hadi'a nafatin ami-nia kbiit ezekusaun. Ohin, horiseik ohin, Deputada ida husu ha'u atu responde, ezije loos kona-ba rohak solok, ha'u atu dehan de'it, ita-boot lalika preokupa kona-ba rohak solok, tanba ita-boot rasik mós dehan katak iha 2014 ha'u mak asina, ne'ebé preokupa halo saida? Se ha'u mak asina, buat ruma karik, ha'u mak sei tanggung jawab, ne'e duni lalika preokupa ba ne'ebá. Ha'u-nia resposta mak bele ida-ne'e de'it. Tanba kada governu tenke aprezenta iha Parlamentu planu programa ba tinan 5, ho ida-ne'e maka ami dehan katak 2024 atu haree ba irregularidades ruma ne'ebé iha karik sei korrije, 2025 maka sei hahú. Loos duni, barak temi kolapsu iha ne'e, kolapsu iha ne'ebá, ami simu. Ami simu tanba husi governu uluk ai-moruk barak tebetebes, ami maka tama foin tama ho tama, ai-moruk laiha kedas. Husi governu uluk, edukasaun bá to'o kedas ona áreas rurais, tanba problema profesores nian maka agora labarik sira iha Timor laran edukasaun la hetan, ami simu ne'e hotu, ami simu hotu, hodi bele hadi'a neineik, to'o tinan 5 mai, karik ami la kumpre ami-nia programa tinan 5, povu sei hili partidu sira ne'ebé hanoin liu povu no bele halo, no bele responde ba nesesidades povu nian. Ne'e duni atu dehan de'it katak dala ruma ita ezije katak tinan ida ita tenke halo hotu kedas, halo hotu kedas. Ami la iha kbiit to'o iha ne'ebá. Ami ne'e, koitadu, mesak SMA de'it, la hatene halo buat ida, ne'ebé ami aprende mós ho husi krítikas konstrutivas tebetebes, pozitivas tebetebes ne'ebé ami simu husi opozisaun. Ne'e duni, ida-ne'e ami promete 2025, ano de implementação, tanba bele iha ona sistema jestaun finansas públikas ne'ebé di'ak ona, hodi bele sai iha portál transparénsia, bele sai beibeik ba públiku tomak, ba povu tomak, haree katak halo saida ona, uza saida. Ho ida-ne'e maka husu konfiansa nafatin, hodi ita bele ajuda malu, imi ajuda ho krítikas, ami simu, ami simu, ho laran luan tebes, la'ós laran todan, laran luan tebes. Ami husu katak tinan-tinan, enkuantu iha mandatu tinan 5 ne'e, ita-boot sira halo nafatin krítika para ami bele korrije ami-nia hahalok sala ruma i bele la'o ba oin. Ne'e duni, ha'u, Señora Prezidente, ha'u la iha buat barak atu temi, maibé atu dehan de'it katak iha kestoens barak ami aponta hotu, iha espesialidades, kada ministru, kada ministériu, kada membru do governu sei bele hatán ba preokupasoens ne'ebé distintus deputadus sira hato'o, no bele ko'alia kona-ba saida sira-nia kbiit to'o iha ne'ebé, halo saida ona, la halo karik, kala povu depois sei julga iha tempu ne'ebé oportunu. Ho ida-ne'e maka, Señora Prezidente Parlamentu Nasionál, ami kala tuir giaun ne'ebé iha dehan katak Primeiru-Ministru sei hatán ba buat ruma, ha'u horiseik kedas mós ha'u dehan tiha ona. Responde e comenta então as eventuais questões colocadas no relatório e parecer fundamentado da Comissão de Finanças Públicas que não tenham sido tratadas durante o debate pelo tempo de 30 minutos. Ha'u sei la uza 30 minutos hotu, ne'e duni. Agradese tebetebes ba tempu ida-ne'e, Señora Prezidente no distintus deputadus sira hotu. Muitíssimo obrigado, Sua Excelência Primeiro-Ministro. 1.6 ita liu tiha ona, senhores deputados. 1.7 mós liu ona. 1.8 liu ona. 1.9, estamos a utilizar até o fim do debate na especialidade. E 1.10, nia prazu mós liu ona, ne'ebé la iha tan rejistus. O debate termina quando não houver mais, ou se mostrarem esgotados os tempos globais atribuídos. 1.12, ohin señór Primeiru-Ministru dehan sei la uza. De seguida, as bancadas parlamentares produzem intervenção final. Maibé, iha preokupasaun ida liga ho 2.6, distintos deputados, ali diz: as eventuais propostas de alteração são apresentadas até o final da discussão e votação na generalidade. Ha'u akompaña hela proposta sira-ne'e seidauk asina, tanba sei haree ninia rekizitus ne'ebé nesesáriu, tanba ne'e maka se bele permite ita break ba almosu, fó tempu ba proponentes sira asina, i meza mós sei fó tempu orsida ba intervenção final das bancadas, também tem 10 minutos a cada para as bancadas parlamentares. Hodi nune'e ha'u hanoin ita break ba almosu, deskansa uitoan, fó tempu ba proponentes sira asina sira-nia propostas. Ainda tem ponto de ordem? Propostas iha ne'ebá hatete nune'e, señór. Ita fila 3 horas. 3 horas depois do almoço. Propostas kan iha ne'ebá hatete até ao final da discussão e votação na generalidade. Ne'ebé, se ita tama mai molok ita vota, ita-boot sira tenke tama daudaun ona mai. Tá bem? Ainda bem que fim da semana, se 1000 propostas, ha'u mós susar atu haree. Sein de'it mós ami uluk fatuk moras. Ne'ebé iha pedidu pontu de orden barak-barak, ita atu bá almosu ona ne'e. Ne'ebé ha'u fó tan pontu de orden ne'e, ita break, tá bem? Ne'ebé distintus deputadus, tuirmai ha'u fó kedas ba señór deputadu Antoninho Bianco, 1 minutu. Sin, ha'u-nia proposta ne'e, ami hatama tiha ona. Só ke tékniku sira tenke eletróniku hotu sira sei arruma fali. Se proposta ami-nia hotu tiha ona. Liu. Maibé tenke tékniku sira. Será que tékniku sira arruma ne'e lori tempu karik? Ita sei hein tékniku sira ka? Ou ne'e, ne'ebé giaun ida ne'ebá giaun. Maibé tenke haree katak tempu de arruma, demora ne'e tékniku sira tanba sei ajusta tun sa'e. Oke, ne'e hanesan hanoin. Tanba giaun kesi duni ka, se la kesi, entaun ita avansa ho intervensaun bankada sira. Depois, ba votasaun. Ikus mai maka tékniku sira arruma i ita labele halo sala malu. Dala ruma tékniku sira dehan buat ne'e foun tan be, bele difikulta. Ne'e ha'u-nia sujestaun. Prontu, obrigadu. Sin, iha tan pedidu pontu de orden, depois ha'u esplika. Segue o deputado David Mandati. Obrigado, Presidente, pela amabilidade. Maun Xanana, irmaun, companheiro da luta. Ha'u sei la ko'alia kona-ba proposta sira-ne'e, ha'u atu dehan de'it hanesan ne'e. Loron tolu ne'e ha'u tuur nonook observa. Ha'u observa ita-boot nia atitude kalma, serenu, embora krítikas barak, ita-boot retoma fali uluk ninian ne'ebé ha'u koñese. Uluk-uluk kuandu ita-boot tama mai iha ne'e, às vezes ita-boot nervozu. Às vezes hasai liafuan balu ne'ebé ladún di'ak. Mas ohin, ha'u bele observa katak ita-boot nafatin hanesan uluk. Ita-boot hatene, ha'u lalika, ha'u la haree ba ita-boot sira, ha'u ko'alia ba maun Xanana. Ita-boot sira nonook lai bá, porque Ha'u kuandu koñese Xanana, orsida ita ko'alia oin seluk fali tan. Ha'u obrigadu boot, agradese ita-boot através de rekoñese katak ita-boot tun mai tan ha'u hakerek husi Sipina. Obrigadu boot. Ohin loron oin seluk, mas ha'u husu obrigadu. Mas ha'u mós rekoñese nafatin ita-boot. Tan ita-boot oin seluk duni, ne'e mak uluk ha'u mós tuir ita-boot. Ita-boot hatene halo jestaun de diferensa. Tan ita-boot hatene katak buat ida be diferensa ne'e mak dinamiza ita-nia moris ida-ne'e. Situasaun ida. Tan ita-boot nia diferensa ne'e, maka ita-boot ninia jestaun de diferensa ne'e, maka ita bele manán funu. Ha'u la'ós ema ida ke halo elojius baratus. Tan ha'u koñese ita-boot. Hatene katak bele ita-boot la koñese, mas ita-boot la gosta, mas ita-boot mós koñese ha'u katak ha'u la'ós ema ida ke halo elojius baratus. Ha'u kontente, ohin loron ita-boot nafatin Xanana hanesan uluk. Kontinua ba, diferensa sira-ne'e, é tempu para ita-boot halo fali jestaun para ita ba oin, oinsá mak ita bele ba oin. Diferensa nafatin para dinamiza, mas diferensa labele ita sai fali inimigu ba malu. Muito obrigado, Prezidente. Muitíssimo obrigado. Bakulimentu, tá. Distintus deputadus, ita ohin pergunta do señór deputadu Antoninho Bianco, proposta tenke iha asinatura. Klaru katak sira sertifika os kritérius ne'ebé iha ona proposta ezemplu ne'ebé fó. Se la tuir kritériu ne'e, klaru katak ha'u la admite. Tanba ne'e maka sira verifika didi'ak, iha difikuldade duni, verifika didi'ak, de acordo com os critérios exigidos, para labele komplika iha sistema dalan ba futuru. Hodi nune'e ita sei deskansa ba almosu, ita fila hikas 3 horas. Entretantu, ha'u atu hakarak esplika iha ne'e ha'u-nia apoiu ba señora deputada Teresa Gusmão, ne'ebé ohin hatete ita infantilidade, é verdade. Tanba Santu Padre mai vizita Timor-Leste, husu para ita respeita ema ho idade, maibé ita hatudu ema nia oin hanesan ne'e ne'e sala ka loos. Muitíssimo obrigadu ba deputada Teresa nia apoiu. Bom almoço, ita fila hikas tuku 3.